بسم الله. بسم الله. يا ربي. بسم الله. يا ربي. بسم الله. الله يرحم الوالدين. كون يصبح ربي. أرضي تسلاكم شوية. الله يرحم الوالدين. كون يصبح ربي. بسم الله. يرحم والديك. إز دابا أين ما تقعد تفقيت؟ إسو تعقد. ماس دا يزران بحال واش كانت ترساكو. إيوا سني ديدي كري سافرن. إسكريني در تليفون، إنا يتمرتو وكان دا غياني ميك. اعفو بابا. هانا إنا يسخسر يالف الوالدين نس، هان ور اسن يري جميل نسن. إيوا كاين، أداغ ديسن ور يشحش ربي. آمين. وين تريد اسمش كاد نتكيدي تمازيرت. أوه، راك بهرة. يرواش يسريق الحال غار، ينقص يسكواسن. اوا على حدا ودي. حتى يعدلي أنا دي تاكواست تمازيرت نزويدانس. إيقات الحال، وين وراك الجيني دواش. حتى كاين. إدواش غينا كات كيد لانكيس. حقا نيسا كات جات فقيت السبب أد كات أكويت سويداك تمازيرتني. إما هانتون أكم دني السولت اللي تولا يستين تكيت. ياك كتون غويد، إسكليس تهنان. ما حتكتين كيد، يسرك ليس نكفان غيما ونسن. ما يقا غواد يكوزن خ طوموبيلة؟ واه، واه، سوليك دين الشاكوش غفوس نسافاسي. متى غواد ما غيت تمازيرت ديك شنتا مازيرت السروال طويل. هو هذا الأخبار الجديد. هاي، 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 هاي. يسكت سغلي مك. يفات نزود أشوش. وها ترزي العرضة. هو تهلوخ تفقيت تفتاس الخاطر. هانتا تايجان راس المال. ضرفتي بابني جنوان استيوكي الحال. إصدارس. وكاين هذا غيسامح ربي. وعلى سلامتي. بهان ماماس. إيوا كيدني تربي غلوقت نكاك تسن. هني غلي غني تدلي لهنا غوغيو. عبيد. أنا بدر الحاج المختار. فولكي الخير اد نكا الحاج. غار زعما من كتسكر تنقص تستاويغ. أوا إغي كا الحال تيدي، راه تنقص. إغي كا الحال لوسعت، أكور تهول، راه تنقص. ور تيدي ولا لوسعت فيك سوال غا الحاج. عداك الدرغ دواتيك. أوا أتيك غيك اللي قال نغاكت. ور سور يسكران سنقص. إوا تحاول تسوكان الحاج. هاتي إلا من يضنين غير سقل. هاي الناغ تنتفلت سقل. تاويتي دقيس. سرس تيملسيت غير بلاصة نستاغ النارواس. هاتي. إوا سلست غينا الجلست. يوفو كان ستمنيت غير الجلست. ولا تكاي كينت غرادنك. أري غير تصومت الملف. إسياد اللي تمير دابلا التوب الخنشت. هذاك يسلس ربي المعري. الحاج، والحاج. ما كدار يززلني، يسيهنا الحال. يهنا وريهنا الحاج. أفلاتي غير دوري تنظام ليماك، أرا ما دارك إلا ناتي تينيت. إيوي غاك تكرا الأخبار الحاج، أركوان سولت سيزنيك تسند. زايد كاكي، أما الأخبارنك، ورقيس نكرا يسفرحن. إيقاد الحال الحاج، هذا كورت قلت الفرح، أغاس سجاد نيت القرحي غور تسنت. إسرا تسول توا الشيطان يغدرك فوت غير كرا ضربت. باها لي نماس الحاج. باها؟ نبدا راو دير بي ما تيا. ما دا غيا غنكي ديك. أما أنت غصدا ديوشكا حراتو كان سيس طوموبيل غي موضوع نغدور تسند. ما دا واتيني تيسني تحققت. واك واك الحاج. كله غادي يزرني وعيد جوكر الأخبار والحقاقني ما كي تسند. ايوا كاكي، اما الاخبار هرشنين، اتجي تحققت مليح. عبيد. نعم الحاج. ادي سور نجيرين توالنك. دا دغي دوريا في ماتي السيميورن. هي تيقديمين الحاج. تيقديمين ولا تي الجديد. المهم كي يسكر تاورينك. اجي ولا نكي ديك سكر تاورينو. ايه، استنى، استنى. ها. يختار رور طوموبيل اللي تيديوين. ورسول يغ عبايد بو الزبايل. ياك تسنت. نغدر تسنت. يلا، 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 يلا. غير الصدارة ديك تسنت الحاج. يلا. Sew asafar-ad a inna. Ad tra km yakwi lḥal. Ad akk ur tessiḥelt. Ixf-nk a yiwi. Asafar. Zunt ukan swiɣ. Zunt ssikiɣ. Awa han ḥtta kmmin a inna. Nik ar hilli sebbib. Ukan han tili la dar bab ignwan ad d-ittekka. Mac iɣ gis tessiwst. Tilila. Nekkin is ak teqqleḥ s bab n lamant. A yawi lamant-ns a yiwi. Mac a igan aṭṭal meqqurn. Diɣ ggizeɣ akal. Ur t ak ẓriɣ. Ad teskert zzman-nnek zun ineggal-nnek. Ajmuɛ-nna a inna, tfeḍḍat yad? Ifeḍḍa dar kiyyi. Imma nekki igguz ukan slef tasa-nu. Awa tẓrit a inna. Xti is ak a tzayd aṭṭan f tasa-nm. F lxaṭer i tmaḍunt-nm. Akka akk ur ssiḥeɣ. Nekki hati ɣiga ad as ufiɣ lxaṭer-inu. Nɣed teksut ad am bureɣ? Aḥyan a yiwi. Udem-nk ur issentl yat. Dur nekki af ra tessentlt tagrrayt-nk. Alih ḥtta kmmin a inna, tessuḥelt ixf-nm. Laḥelt lhul. Ntnin a yi-d-iqqan iɣ ur ta teskert zzman-nk d tarwa-nk. Ad d-isahel Ṛebbi ɣ kra yelli s lḥalal a inna. Awa ɣikan ad tinit, kfiɣ-ak rrḍa. Max izd illi c Lḥajj Lmextar k ixleq Ṛebbi g wakal? Ssibt-ns af kullu texwit tamazirt. Tsmḥt ɣ dark. Ikfa Ṛebbi is t-isn middn. Cthant ahlli fell-asn tsawlt. Aywi. Hak a inna. Ikr a inna. Sew asafar, sew. Sew, sew. A Faḍma! Manzak mazal? Hay, is inna lḥal? Wah, matta taqqurt-ad a lḥajj? Mani s daɣ tedda tafukt? Awa, tissent ukan man tizi-ad is a ntili ɣ tmesmunt n Wargan. Zud ntta zud kullu tifrxin n uḍwar. Awa zɣ ɣassa, kra n tmesmunt, kra n tamzluzzut, a sis ur teftu, a gisent ur icfi ula iẓḍa, a s-tini adlli sul ur iglim yan d berra. Max mad awd ijran aylliɣ rad tg tafruxt ɣ lḥebs tgellint? Bḥra nna labas, tufa beɛda mas aṭṭal imikk n lweqt. Rad as-skreɣ ljamɛiyya n waḥdut ɣ tgemmi. La, la. Ɣad nekk iggut. Mad awa ijran? Bu tskawt-an lli igan iwis n mammas. Yak ur thennat aylliɣ tessfaɣt tamazirt? Mad awa sul iṛebbi tsigilt? Zzallat ḥmanin lli ra kem yut kemmi ula netta. Hati yurri-d. Ɣass-ad ad d-ikcem s uḍwar. Akka wa ihdu Ṛebbi a lḥajj. Wah, id isri as tixwa badan. Ma d az ajmaɣ nekki ɣila. Mli ɣer ma dda tellit, izd nekkin niɣ d netta. Nekk awddi lliɣ ɣar d lmeɛqul. Hiya nekkin. Issent amar ad teskert ɣilad, kud nna di tucka yelli-m. Sawel sers, tinit-as ad tebbi aḍar f wazzenniq, ayenna s-t-ixaṣṣan rad as-id-awi ɣer tuẓẓumt n yemmi, ig-iyi-t ljemɛiyya, ula ḥetta lḥukuma. Waxxa lḥajj, ɛla lxaṭer. Hati rad awiɣ lkas n watay. Awa sekkus. Idder! Ah, ssi Lmeḥjub aya! Netta. Awa sidi, nniɣ nit ifawt kullu sri lmaḥal. Iga ssi-k Lmeḥjub Laṛbɛa i k-issfaw lmaḥal. Wellah a weddi a ssi Lmeḥjub, ar ak-ifk Ṛebbi kra n nnur, kra n nnur, la quwwa illa billah. Yak? Yah, rah nekk a si mili xsa, heyya mɣar ɣ Mirikan. Nniɣ-ak yat tasertit uhu. Iwa smun iɣ ra tsmunt. Tact-nnek kullu taṭennaẓit-an. Ini. Nɛam a ssi Lmeḥjub. Mani tlkmt ɣ iflwan lli f k uṣṣiɣ? Lviza gra-t a ssi Lmeḥjub, gɣ-asn lqfl, gɣ-asn lvirni, ha lbiban mad fllaɣ tqqnt ujadn a ssi Lmeḥjub. Hiya mcknt is ad sul iɣ aman? Ɣassad nit sul a ssi Lmeḥjub. F lxaṭr. Hati ssnɣ kunni lmxzn is ur tḥmmlm tiggura lli rẓmnin. Ixṣṣa lbiban kullu qqnn, s ur tlgrm tnin. Nniɣ-ak yat tasrtit uhu. Sul blah lli gik illa ma ɣ ittrus iɣ lluba wacc. Taɣlabt uhu a Dda Lmeḥjub. Ack-id ar ɣi. Nɛam a ssi Lmeḥjub. Baha n mammas. Ma tt-yaɣan? Nnan-iyi kcem-d. Ak saqsaɣ kiyi lli igan amɣar ay amɣar. Nekki a sahl lli tḥeqqeq laxbar. Ih, awa lxedmt-nnek ayann a ssi Lmeḥjub. Uhu, kiyi ka ssnɣ ad lli qqlɣ ayt mmalat lxedmt-inu. Amin a wdda k iṭlf Ṛebbi, tsakt lbiban ar d izru uskka. Iwa ma rad ak-iniɣ. Iɣ a wddi gis tiwit kra n ccahada n sskna, niɣ d kra n l'extrait ḥlali. A wallah ihenni-k, ha xurr, ha ṣṣbaḥ. Yak? Ya! Ḥlali. بسم الله الحاج. Akm iṣṣbeḥ Ṛebbi a illi. Sudna ḥenna ablaḍan. Ma ɣwann ur iga agayyu, ula irwast. Zayd a illi, kkes kra uggen ma s a ntɛjan kra uɣrum. Waxxa a immi. Kiyyi ɣilad a lḥajj, ɣar zayd sal kra n twuri iɣ dark tlla. Nekki sthennaɣ-k, ssnɣ mani s ad is ttjemɛaɣ. Tawuri, iɣ tnnit tawuri. Is kra ɣ iwis n mammas gar tawuri, walaynni, wallah! Ajj-aɣ awal a lḥajj, ak ihdu Ṛebbi. Zayd sal kra n lhemm iɣ dark illa. Tffuɣt akk ajmuɛ-an. Ad ffuɣ ajmuɛ? Is tram ad iyi-tssfɣm lɛaql-inu kmmi d illi-m? Ha-yi ffuɣeɣ, flɣ-awent. Awi su illi beɛda lkas-nnek n watay. Sut kemminit dis, ma nekki ttḥerram imi-nu. Ad ak ur tinit yat aynna. Ssneɣ is daɣ ikḍa baba-dun Baha ɣ tmazirt. Awa illi, baba ma ɣikad ad aɣ iga. Ur darnɣ mad as nskar. Ɣikad nit. A nbbi ffuɣ s ljemɛiyya, nqqen kullu isutam, nbbi unfus ula ntta. Uhu a yelli, unfus ur iyi-t-inna. Inna-yi ɣar in-as a sul ur ftu s ljemɛiyya. Da as-tt-in sul ur igli min tgmmi d berra. Ṣafi. Awa ḥtta kemmin a yelli, yuf nit. Wallah ar yuf lḥebs lmɛict-ad. Awa illi, ḥenna n tasa-nu, nekki ur dari mad am skarɣ. Aylli dar ma t-id-tskert kemmi ula nekki. Abla nskr aylli ira baba, nga aylli ira nsḥssa. Awa iɣ tuckit s lmeɛqul, han baba ma illi ur am ira bla afulki. Ssneɣ nit. Awa iɣ tssent, zayd sul a yelli kra uggren. Ad tidurin ɣ Buhyuf, ukan ilmma nzayd lɛaḍima i Lkrim. Illa ɣid kra usekkif a inna la quwwa illa billah, ma s as-sreqqa tada-nnem. Rad tkka tsut, rad tkka tmyal ɛla xir. Sers asekkif-an a yiwi. Tgḍ imzgan-nnek, tesfelt-iyi ma rad ak-iniɣ. Zwar asekkif a inna, ar sawalt ilmma. Ur d luqt usekkif ayad a yiwi. Tizi ma ɣ a ittawi bab n lamant, lamant-nnes ayad a yiwi. Ur tinit ɣikann a inna. Ra kem sul yakwi lḥal tgḍ myal ɛla xir. Iga muḥal. Riɣ a k-uṣṣuɣ a yiwi, tskert luṣyit-inu. Han ur a thannaɣ ɣ ddu wakal. Abla iɣ tutt iẓuran ɣ wakal-nk, dad ur tɣamat bla zzman. Han nttan a isdusn tirkza. D aẓru n tmazirt a s ibennayan. A s ibennayan. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد Inna. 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 الحاج المختار، وا الحاج المختار، الحاج المختار، وا الحاج المختار، وا الحاج المختار. أباي. واه، زعما تيكوتنا ياد. أر جيت تاسيت تيفلوين. سامح يا الحاج، هاني ويغد كرا ن الأخبار رغانين، سخنين، بربرنين، ياك تسنت. الأخبار؟ وكان ور كيك ما يتصبرن ار تحانوت. واكا واكا الحاج، نتا يكان ما تسماطال غ وكوت وجيغتن، ويني كسوض غاد مريض غيغتن وجيغ ماطلن كيك الحاج، ياك تسنت. إيس أك صبرغ أ جيغتن نسان كيكي. يا الأخبار يدكا ما تسروحت غصاد. أدا ودي كيك يك ربي السلامت كي ولا الأخبار نك. ساول، إني ما را تينيت. غيدني؟ وها غمضان. ساول ا وشاد ما كيدي الزازان الوقت هاد. باهان ما ماس الحاج. نبدر أودي ربي. ما تياغني فتا. وهو يا الحاج، إناس أيفتان. ما ماس؟ إيه. واك واك، ماني ستفتا؟ تفتا دا رمضان تقلين دي ديا ما سطير رحم ربي. بلاش، بلاش، استكر يرحم. بعدا وتينيت، إس نيت تحققت؟ واك واك الحاج. ورقن غيد كاع ما يلي حقق غ الأخبار. هر قاسن كار وراد يتاوي كار الأخبار ور حققني الحاج. ياك تسنت. ويني غيلا، هاتي ساخت فولكي. ما ساخت فولكي يا باي. هي ور نكت النيت يا الحاج. هي ور تسنت. أنتو النيت عبيد كي اللي سفاو. ما النيت. أرايز بعدا كرا ما سنتقاخ كرا يمكلي. هاتيد، هذا كيس ربي ما سيكي تقولون. هو يساولك. هو غيلا هاي يمكلي. أما يمنسى الحاج. راتين نكيك حبو غيلا دغي خسان نكي غور تساولت. صافا الحاج، راه تساول. غيلا اللي ختموت لا مماس. باها، ورسول دارس ما تيتامزن غ تمازيرت، ياك تسنت. ميدن كلو وراس نين أمار، ياك تسنت. وكان، هاتي نسان ف توزيا، نتهنى غ الحسنس، ياك تسنت. زعما؟ إيه الحاج، حتى دي فوق تشك، نغدور تسنت. والله. كران على الله ورسول كيس إلا الحاج. أوا هاي يدير، هذا سن بعد الصرحمة. بيد غدي سعر 60 نمضل، أو سعر 60 نسيك بلادين يحسن. وكان زرغ معي الدوار نغي خفنس، حتى غيك زوري الدوار وميا، عمر غاستين غارس الوسواس. أوا Ɣas lɛwayed, ad akk ur tnjm mqqart ad mẓẓin, iɣ d tiwit ma issfraḥn. Lgamila nk dari. Lgamila? Hzz lɛwayed. Ad aɣ-iɣḍa Ṛebbi ɣ lwalidin. Ad aɣ-iɣḍa Ṛebbi. Ad asn kullu isamḥ, Ṛebbi isamḥ. Ad aɣ-iɣḍa Ṛebbi ɣ lwalidin. Wa Baha, a irḥem Ṛebbi. Ad ak-ifk Ṛebbi ṣṣber nns. Wa ad as-iɣfr Ṛebbi. Ad ak-ifk Ṛebbi ṣṣber. Hiya ra ntcwrt a iddr? Ha? Max ur ra ntcwrt, hadi lwqt ma ad tnurẓumt lmaḥal ka. Imma ki ma s ccɣel tsiggilt. Qqim ikk llajr lli ak-iṣaḥan. Hadi tbidd tayla dik tiwit. Imi tggurt tadra ikemmel. Nda ar tsiggilt a tin tessakit. Uhu. Is kan nniɣ-as i Baha, yak ur tul illa kra ma nteqḍu, yak tessent. Kra ma nteqḍut yak tessent, ula ma nsul ɣid teqḍut yak tessent ur ɣid illi. Ɣir afuḍ, tesruḥ dik lḥasanat-nnek. Tessent neɣ d ad ur tessent? I, uhu, ssneɣ, ssneɣ. Mana guz asluk ta si Baha iɣ t-inna Ṛebbi, is ka riɣ ad ssneɣ. Ad t-iniɣ askka iɣ t-inna Ṛebbi, ak ur iliḥ. Ay iliḥ, rad kullu zurɣ ma ixleq Ṛebbi, yak tessent. Wah, max ur yuṣṣa Ṛebbi f wadjar neɣ d ur tessent? Ɛad, ssneɣ, ak iṣṣbeḥ Ṛebbi. Ɣikan tzri slukt ra ntcwrt s lmdint dar twuri-nk, yak? Leḥsab nit kan, ma ra ɣid isala bnadem, yak tessent. Kra ma k ɣid issimyurn ur ɣid illi, yak tessent. Kra f ntluḥt allen-nk, rad ak d issekta ɣar tigellint n tfeqqirt, yak tessent. Igger-ak nna uters. Ẓriɣ ɣar ixf-inu ɣass lli temmut tgellint n tfeqqirt, a stt irḥem Ṛebbi, yak tessent. Trit ad tessent a Ɛbayd? Iye, riɣ ad ssneɣ. Irwas is ra sul ɣid zayd ɣir mnnaw wussan ar d-skiddiɣ kra n tɣawsiwin. Tessent ɣila? Iye, ssneɣ, ssneɣ. Ɣikan ukan iɣ ak iga lḥal bzziz. Amma tamazirt-ad, han ur sul gis ma k ɣid issimyurn, yak tessent. Ḥtta d tigellint n tfeqqirt lli ak igan leɛmar. Hati temmut a stt irḥem Ṛebbi. Kra s ɣid tmaṭelt, is ra lli ɣid tennukmut, yak tessent. Is nnukm akk? Awa sidi ur a sul tessent altiyat. Ḥaqqan kiyyi ur tkurayt ma d ak iffaln tamazirt-ad a g tmerraḥt waḥdak. Ha? Wakk, wakk, a ssi Idder. Sik zeggwaray. Wah, zeɛma teɣrit. Kiyyi tessent nekk ur ssneɣ. Wayenni ufeɣ-k. Max ur yuṣṣa Ṛebbi f wadjar, neɣ d ur tessent? Ɛad, yuṣṣa fell-as. Ad as-tesluqqer. Tessent? Iye, ssneɣ, ssneɣ. Si Baha, irḥem Ṛebbi tafeqqirt. Amin. Ibidd-aɣ tiwaliwin nɣ ula nekkni. Amin. Ɣ ma ur yaggugn ad d-tackt wala nekk iɣ t-inna Ṛebbi. Amin, gisent ay amin. Nekki ula kiyyi, ula ma d aɣ-isfelden. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Awa, ad aɣ-iɣfr Ṛebbi, la yennikun. Ad itella dari kra n twuri. La yennikun. Ad aɣ-ister Ṛebbi. Meqqar kullu ibudel ma ra ibudel. Ar lḥal lɛbayd ad ɣikelli ttaḍa ḥfḍ Ṛebbi. Nekki ssneɣ ma s isiggil. Kcem, kcem a nɛemmer iberran watay. Is ma teskert. Akka jjiɣ ad tsunfut. Ma ɣa wa illa kra usunfu. Wallah amkin isunfa bla tafeqqirt ad lli isers agaynu s ɣwakad. Kcem, kcem. Awa, stiḥ Ṛebbi. Ad nɛemmer atay neɣ d lqahwa? Kra n watay ula kra n lqahwa s tizi ur tɛemmert. Ur illi lxaṭer umi a Baha. Is ma teskert. Ma s tnwat ɣilad ad teskert ay ameddakel. Ssaɛt-a beɛda, ur dari ma d-zzizwireɣ i wawal igguran ɣ tudert n yimmi. Igan mit a Baha? Ar ṭṭuṣṣu ar ttals tgellint aylliɣ izlef imi-ns. Fad ur ferrḍeɣ tmazirt-inu. Tenna-yi ur ra thennaɣ ddu wakal, abla iɣ tessen is ɛemmreɣ akal-inu, skreɣ zzman-inu. Ad ɛemmreɣ tamazirt ẓḍarɣ-as. Mac zzman tassaɛt-a beɛda, iga muḥal. Awa ma rad ak-iniɣ. Luṣiyt n tgellint n tfeqqirt tga lamant f umeggerḍ-nnek. Illa fell-ak a s-tessufut. lmɛqul, nkkin mdint tɣwel-iyi nit ad lliɣ ugayyu. Is ak gis jlluɣ ussan, ur gis salaɣ amya. Yutim-aɣ gi ur ma xdmɣ. Allahumma ɣid nit, igabl bnadm ayda-ns. Awa ɣilad tgit daɣ baha lli ssnɣ. Tirrugza d iman idusn. Rad ddrɣ ula nkki ɣ tmazirt ɣmklli gis ddrn ayt tmazirt ṣbrn. Mmaɣn d luqt. Mac yat ay issuḥn. Ma stt-igan a gma Baha? Akttayn ɣad izrin, ksuḍɣ a gma iṭṭar. Iqqan k-id ad tssdust ul-nk a Baha, tmḥit tanfult-an nɣ akk tessunft. Iɣ trit ad tssufut s lɛahd lli tefkit i tgellint i yemmi-k, a stt-irḥem Ṛebbi. Meqqar iga ul-nk ajarif rad tndudit. Waynni ur rad flɣ tadallit. Awa ɣikan. Nekki ɣilad hayyi ftiɣ. Flɣ-k i lehna d sslamt. Iɣ trit ad ak-d-aznɣ tudert d immi, ad sgiddint ma ra igadda, ẓrnt ma ixṣṣan. Iɣ ra sul tskrt s lweqt lli s tnnit. Ad tent akk ur tezziwzt. Nekki yan imikk ad ffɣeɣ ad ɛelmeɣ ulli rad ɛelmeɣ s lweqt. Ɣar a sidi, ad k-ihen Ṛebbi. Awa k-ihen Ṛebbi. Awa igellin, ur da setti Cabḥa s iẓri. S iɣ yiwi bab lamant lamant-nnes. Aḥyanan ma yelli. Hal lmut ur ad tnciwar d igigiln. Ula ad temmestay. Zuz dɣa issen baba is illa ɣ uckan. Tuggez-d lḥnant f ul-nnes. A fell-am iɛfu Ṛebbi. Ra iḥenn udrar n Dren, ur iḥenn ul n baba ma yelli. Max zeɛma immi rad aɣ-ikkis a nsker imikk n lajer? Nṛeḥm-as immi Si Baha. La, la ḥenna. Nekki beɛda, samḥeɣ lajer-nn, ula taggurt nna rad iyi-d-irẓem ɣ lixert. Uhu ya yelli, baba-m ur igi lemzaḥ. Is ka sawleɣ, amma ssneɣ is ur iffeɣ umya, ula ar ass-a ar iffeɣ. Awa yak tessent a yelli ḥenna n tasa is ur iffeɣ. Awa kcem ɣ ula-nnem tḥessad. Asinna atay a Ɛebwayeb. Bismillah. Allah, Allah. Waynna weddi lkas yak tessent. Ar nit ittnurẓum ixf. Awa rẓem agayyu-nk. Trẓemt i ma dark ɣin laxbar. Laxbar. Isker fell-ati ɣid waldi-k igiwr lqayd. Ara ma laxbar di tiwit. Lliɣ t-inn Ḥsen a sidi, nssikel-t-inn ɣ ddu wakal. Yak tessent. Awa munɣ d Baha ad idder. Yak tessent. Awa Baha yumel a isker s lweqt ṣṣbaḥ. Ṣṣbaḥ nit lli ur yaggugn. Amma managu ra yafuḍ? Awa ɣaylli s inna. Inna-yak a sidi ra ɣid imyur ɣar yan mennaw wussan. Yak tessent. Inna-yak illa dars ɣid kra ma ittrigli. Ma dars illan ad ittrigli? Ɣar f lxaṭer a lḥajj. Hayyi uckiɣ-ak-n s laxbar. Yak tessent. Inna-yak ira iswal ayda-ns i ya usga bac a ithenna. Yak tessent. Fad ilmma ra yafuḍ. Amma ur di tiwit laxbar i ma ra isker i wayda-ns. Ma k za yejjan ad tḥeqqaqt laxbar a lḥajj? Ad helli sawleɣ, isqaqit fell-a wacca-nna igan idder. Yak tessent. Ur aɣ-yejja a nsfeld. Abeḥra ibda Baha ar ittefruri, yak tessent. Awa kecmen s ugens n tgemmar, nsawalen ɣ ugens iḥelgan-nsen, yak tessent. Awa ɣaynna ɣ fell-a bbin laxbar, yak tessent. Ɛebwayeb. Inɛam a lḥajj. Ar azal lkas-an. Hati. Imikk watay sul a lḥajj. Walli ad yat tswit a gik ijlan. Ur ten-id-tiwit ula tfelt-ten-in. Ar ak bedda ttiniɣ kemmel laxbar. Is tessent ma teskert. Aɣ nnerwas. Waxxa a lḥajj. Actaki? Hay, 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 hay. Yak Labas a ssi Lmeḥjub? Tgit as akk tazzla? Yak ur dis skreɣ kra, ur as iwa laxbar. Hya ur akk tskrt walu, yak? Ur tskrt walu. Q kiyyi tmmut inna-k, ur aɣ tɛlmt ula tnnit aɣ-t akk. Ma zeɛma dar-k iga ɣmkan? Awa samḥ-iyi a ssi Lmeḥjub. Nekki nniɣ middn is akk ttɛlamn ɣar f zzyada, ur d ula f nnuqṣan. Uhu ya mulay. Zund lmut, zund zzyada. Labedd lɛalama. Wa hya lmadint nkni ɣilad ur sul nga lmxzn. Ɛad a ssi Lmeḥjub tgit, ma innan uhu? Wa nniɣ. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi a ssi Lmeḥjub, ɣilad fhmɣ. Askka ha-yi-n dark, ak ɛlmɣ mas i tmmut tfqqirt. Tmmut-iyi ula la carte. Q iz dark ihnna lḥal? Tmmut kullu dark luɣ sɣun ckan. Abada nfukku d lmut n tfqqirt-nk, a stt irḥm Ṛebbi. Ukan kraḍ nni dark immutn, ad tgisnt ur irḥm Ṛebbi. Waxxa a ssi Lmeḥjub, waxxa. Iḥ-ak s aqsaḥ. Iyyah a ssi Lmeḥjub. Ayd alli. Mas tummlt a yessi tskrt? Ayd a ssi Lmeḥjub nniɣ nekkin ad t-id-ḥyuɣ. Ad t-id-teḥyut? Yah. Zuz mit zeɛma? Zeɛma aynna igan i tyerza rad t-krzeɣ. Aynna igan i lebni rad t-bnuɣ. Ɛafak. Awa, ha-yi didk. Kullu tanna fell-ak iẓḍayn, ḥasb tfsust fell-ati. Iɣ k-ṣṣan iqqariḍn ula ntni, a ur tekkat leḥsab. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi a ssi Lmeḥjub. Ssaɛt ad walu ma fell-ati iẓḍayn, abla ilsn n middn d tciṭant-nsn. Awa, ak ihnna Ṛebbi. Ha-yi ddiɣ. Kti f ma s ak nniɣ. Waxxa a ssi Lmeḥjub, ra fell-as ktiɣ. Asus, abak-nnes. Nana Mḥenna ijmeɛ ukan d is baha. S ikcem ad as-d-isseɣ kra uzekki f ma tessa. Tizi lliɣ issujad azekki fell-as, iɣ t-id-yufa tgellint tṣerref. Awa tgellint, hati ur idrus ma tcekka bedda tmert. Akka beɛda tsunfu. Lmert-an baha ukan a mu t-itfla igellin, lli d-iɣaman iga waḥdut. Rakka izri s lukt, irwas rad daɣ ikkes lmdint dar turi. Nekki beɛda ur t-inna akk nniɣ is ira sul yiwrri. Ma da tattinit, ma sami bayn? Awa nekki beɛda nniɣ ra imaṭl, akud nna isuka tigemmi-s d wiydan s kra usga. Rah lli imaṭl, ur sul iga rad akk iɣama? Awa iɣ yufa ma t-issemyurn, iẓḍar ukan ad akk iɣama. Ma t-issemyurn? Ma ḥedd isulsul baba, ur as-nẓriɣ kra ma t-issemyurn. Max ur inni ṛṛay-s ufiɣ dax tayri tga ljdid, ur akk sul ira uḍar-inu d lɛaql-inu tawada. Iggut ma iga taddrt taɣawsa, d as-teddrt. Ur saswa, walli ɣ terɣa, d walli s isirqan. Ay nna Ḥenna, nekki tent-izdin d laḥamya. Ma laxbar dark illan? Ɣar f lxaṭer a lḥajj, ma ḥedd baha izzitn d-idder, hann ur iri mani, yak tessent. Ur iri mani? Iyyih. Yili ma ssneɣ ur issin. Iyyih, ssneɣ, ssneɣ. Walaynni ɣaylli ibayn, ur tẓḍart i umya. Hakka wa s-inna-k ur ẓḍarɣ umya. Ẓḍarɣ ili ma tsensin ɛemmi lḥajj, yak tessent. Ɛemmi-k zeggar ayad. Ara wa mli kra n lfayt iɣ tella, aylli iɣ itserreḥ lqewt-nni wali ur n-tgar tawuri. Ɣar f lxaṭer a lḥajj, hati rak sul tsusmeɣ, yak tessent. Lxaṭer n mmi tasagit i s-iggilli mmak. Ṭṭelt-iyi ɣid s lqewt n tkerkas berksnin mmerksnin, aɣ nnar-was, ak iliḥ. Fiha lḥajj. Awa, samḥ-iyi a Baha, iɣ ak nniɣ ur iga tirrugza lliɣ tlhit. Ata gma lmut teqqan-aɣ-d kullu. S iyyirn ayad temmut tgellint yemmi-k, a stt irḥem Ṛebbi, ar ka sul fell-as tallat. Is kid iqqan ad tyaqqent, tẓert ma d-tlhut, netta s tuṭlusit-nnes. Tella ukan sul teɣla ɣalt n wawal-nnes igguran ɣ imezgran-inu da idder. Ggummiɣ ad t-ittuɣ. Ẓuẓḍeɣ ma d-skar. Walaynni hati tsuggit kulci s wallen. Ḥtta kra n twuri ma d-salaɣ, ur as-ssneɣ. Hann a mulay argaz walli t-igan, ar d-ittekkis imensi-ns ɣ imi ugerzan. Nna m ur tessent a Baha tlmzt. Ad tlmadeɣ. Lliɣ sul ɣ uzemz ur isslem da idder. Iɣ idda ugejjar d ifreɣ, icqan-iyi ad sul tessaɣeḍ. Issent ma ɣ aswingim ɣ idder. Afulki ɣ t-inna Ṛebbi. Ad zzenzeɣ imikk ɣ wayda lli d-ifl igellin n baba, a t-irḥem Ṛebbi. Skerɣ sis ka lbiɛ u ccra. Ma d ak-ibayen? Awa, ma rad ak-iniɣ. Lbiɛ u ccra tecqa. Akal-nni ur igi ma itferraḍ. Iɣ ad thli tsebbar dat yufa tsuqqert. Ssaɛt nna iɣ id laḥa tafukt, tssent is mmutɣ neɣ d kecmeɣ lḥebs, yak tssent. Ifukan a waddi Ɛbayd, lmut niɣ lḥebs, tammara yad ɣ tellit. Iga nit muḥal is rad iqbel wakal iɣ immut. Tafukt, is tskrat ad tmmut iwent, yak tssent. Wa zayd awa qabel kra n turiɣ dak tella. Awa qabel baba tqqan ddis. Allah ihenni-k ma tlayt mas. Allah ihenni-k. Akka wa usiɣ lhemm i bnadem ur akk yasi lhemm i yixf-ns. Win iglin ur issen. Yak tssent. Tlayt mas. Wa tlayt mas. Wa, wa. Is ihenna lḥal Ɛbayd a la tkaṭfart? Is alli nniɣ ad am ngiɣ lɛemmart ar inin deg mmi. Yak tssent. Lɛemmart, inna ɣ tellit a waddi Ɛbayd, ixwa nit sul. Wa tlayt mas, wa tlayt. Awa ẓriɣ-kem zud iɣ gigi tekkist lfayt, yak tssent. Yak ur d-isam fell-a tenna tafukt kra n gar ur ssen. Ma akka wa isalan Ɛbayd ula ma k-iḥasben, aɣ ngi gar wass. Ay kad ya gma ur ḥmilen midden. Yak ur d-isig yella kra lɛib ur ssneɣ. Win iqqan da t-ssneɣ. Bismillah, bismillah, bismillah. Azul. Azul. Azul a Dda Lmeḥjub. Ma s tt-in-tiwit? Awa haya. Qal yaqin a Dda Lmɛellem idder. Ɣikelli gigi tessent a Dda Lmeḥjub. Is illa kra ma nteqḍu? A Dda Lmɛellem. Zud mit? Tigemmi-nu. Tigemmi-nnek a Dda Lmeḥjub. Kul ma tt-ixaṣṣan ukeccuḍ, ḥaseb-t felli. Ur d awa akeccuḍ ay ixaṣṣan a Lmɛellem idder. Mit za? Ay ixaṣṣan d kra lmɛellem n tsebbaɣt. Ḥetta tsebbaɣt akk ur tessiḥel. Subḥan Allah lɛaḍim. Illa dark yan zzher ar iṭṭer zi iẓran. Yak? Ya. Illa ɣid Baha, iga lmɛellem n tferɣi wadu ɣ tsebbaɣt. Sul ar dik isawb ɣ tɣran. Baha yad nit? Baha yad nit? Ɣwad nit? Ɣwad nit. Issent lbaṭimat lli kullu meqqurin ɣ Ddar Lbiḍa? Ha netta s tent ijeyyiren. Ɛafak, ɛafak, wa ɛafak. Tbark Allah, tbark Allah. Iḥḍa-d lli kullu kik ɣur cka ur d-iwiḥ laxbar. Si Lmeḥjub. Nɛam. Is trit ad teqḍut lɣrad-a? Iyyih. Awa ha lmɛellem a kis thennawn. Baha. Nɛam a Si Lmeḥjub. Mckad igan tiɣrad-nnek? Hat a Si Lmeḥjub. Dda Lmeḥjub. Nɛam. Ak ur issiḥel mayan. Kkin ara isker ttaman lli ra k-iɛjeb. Ma gigi tessent? La quwwa illa billah. Awa hakkak. Ma ccerṭ iḍher. Si Lmeḥjub. Nɛam. Awa azekka a t-in ra n-yawi dduzan. Iɣ t-inna Ṛebbi. Teqḍum d sliɛt lli ixṣṣan. Iyyih. Awa a k-ihenna Ṛebbi a Dda Lmeḥjub. Ɣana gis illan a sidi. A ken-iɛawen Ṛebbi. A k-ihenna Ṛebbi a Dda Lmeḥjub. Bismillah. Asus a Bakennus. Mani ɣ awd issneɣ nekkni kra n tsebbaɣt a idder? Awa sidi baẓ-nnek, iɣ ur tessent ad tjeyyirt aɣrab. Is ma teskart, rad d-awiɣ dduzan, mraɣ-ak ma teskart. Wak, wak a idder, han is rad kan zayd lɛḍim i lkrim. Ur akk ngayat ad sul nzayd ula taḍsa n midden. Fya wa tayan tḍfert ayen as-ak-nniɣ. Hay rak ḍfer, ad aɣ dur ikrḍ. Asus a Bakennus. Ẓri za yumẓ akeccuḍ-a snat tḍuḍin. Rwi awa ɣaynna mliḥ. Rwi ɣaynna. Ira wayen uggar n uɣilli ma ɣ-tsekcmt. Awa ɛqed-as ur terwi d umɣar. Kiyin ɣer as-tli-fukku Rebbi. الله يعاون المعلم. Amin a Si Lmeḥjub. Wa, tbark Allah lyaqin ya. Ak isserbeḥ Rebbi a Si Lmeḥjub. Han ur darneɣ tmeẓẓit. Akka wa akka a Si Lmeḥjub. Hya ɣilad is a nthedder a Si Lmeḥjub. Yak nniɣ-ak tajmaɛt. La, la, xta tɣẓamt gis. Xta d hli ɣẓan a Si Lmeḥjub. Sul ar d-iḍher. Awa, tyaqna lmɛellem. Tizi imekli, han ra tnin-nɛelm ḥad ak tzuguz ma tcettat. Ad ur ttut is tigmum ɣer at tjiyart. Uhu ya Si Lmexzen, a Si Lmeḥjub. Maxa amɣar iga lhedṛt, kiyin a Si Lmeḥjub, ur tfard lxir n abra igadda. Nniɣ, ha, akid ur yaɣ. Lyaqin. Ya Si Lmeḥjub, lyaqin, nta la illan. Kiyin Rebbi a Si Lmeḥjub. Asus a Bakennus. Baha. Nɛam. Ḥukku taɣruḍt-nnek a Baha, tekkist lekcift i yixef-nnek. Tyaqen. Hayyi ddiɣ dark a n twuri ɣ lmaḥal. Ɣar zayd illi, ɣar sthnna ixf-nk. Anaw ad rad dim yack, la quwwa illa billah. Awa ma dam iḍhrn. Waynni mnck a iga watig-ns a lḥajj? Aḥnna ɣayann ur aɣ issiḥl. Ẓr hlli kmmi ma trit. Ur a yili bla lxaṭr-nnm. Awa ẓr kiyyi nit a lḥajj. Kiyyin lli issn. Is yakk ijllu nkki ɣaylli ssnɣ lbɛḍ n tikkal. Wallah a xuti ar tuf lbiɛ u ccra n tmɣarin d irgazn s kigan. Wah ma x ma yaɣn irgazn a lḥajj? Mani ɣ zwar llan, izd ad tn yaɣ kra. Awa ma dam iḍhrn. Lmliḥ ṣafi a lḥajj. Waynni mnck a iga watig-ns? 4000. I kmmi. Awa tḥawlt ukan i watig-ns. Nniɣ-am i kmmi, 4000. Amma kra yaḍnin wallah ur t sis ilssa. Awa is tssnt ma tskart a lḥajj. Rad d yack i baba, ifru yak t. Waxxa. Max illi-s mmi ta tgit waxxa yuxcn ya isaqsan? Illi-s n lḥajj Ṭṭiyib. Lamin igezzarn. Allah iɛmmrha dar. Iska igellin tamaḍunt lli gis illan ad tt ikksn. Man awddi tamaḍunt a lḥajj? Ar bahra ittaw igellin, ar bahra ittaw. Nekki ɣilad rad anfɣ ttuba tt i tawit. Walaynni fuɣ t cek mas ra yi ittu. Is tssnt ma tskart? Hati d ɣid, ar d yack, ifru t yawi t ilmma. Kiyyi ka dari lla ttubɣ ssuq. Wa akka iṣbryan. Ma ddunit ar ukan zrhaynet. Wa akka iṣbryan. Imma bu lmal a nizrin ddunit. Wa akka iṣbryan. Ma bu lmal a nizrin ddunit. Baha. Wa baha. Nɛam a Iqrana? Nekkin ayad. Tafukt. Tafukt? Bismillah rraḥman rraḥimin. Wa ɣida, ister. Tafukt, kemmin ayad? Ṣafi, ttut iyi. Minza i wenna lli s ayi bedda tinit? Ɣilad ḥtta ism inu iffuɣ agayyu nk. Uhu ya Tafukt, wellah am kt iffuɣ. Mayza isqellbn ixf abla ntta? Ih, nniɣ nit mnck ayad ɣ id tkkit, ur cukk igi tsaxsat. Tssnt ukan a Tafukt is iyi tlit ɣ lmnɛ. Imma wellah ar ẓuẓḍɣ. Ttut lɛahd lli nfka nkki dik. Nɣd ur d baha lli yad lli ssnɣ ayad? Uhu ya Tafukt, ad ur tinit ɣikan. Ntta nit ayad sul. Walaynni. Waynni mit? Iɣ d baba k issuḥln, iɣ bahra iqqur, rad sul ittrẓ. Iɣ unck nna s a ittattuy, rad sul iknu. Mad a tattinit a Tafukt? Wa akka iṣbryan. Ma ddunit ar ukan zraynt. Wa akka iṣbryan. Lḥajj, wa lḥajj, wa lḥajj. Is ihnna lḥal a waccada, ma illan? Baha, baha, baha lḥajj. Nbdr awddi daɣ Ṛebbi, ma iskr? Igan taskala s tgmmi n Ssi Lmeḥjub, ijmɛan Tafukt, iɣ ur tssnt ad tssnt. Taraɛit iggutn ayad. Ih, awa rẓm ya lḥajj. Igan akk taskala, tukkr d azal d ḥmayad. Kl gddam inu. Is ra ɣinn iggwiz waldik, niɣ d a nɣli ɣ ad asiɣ ṛṛuḥ nni. Lḥajj Lmextar? Lḥajj lbakur ayad. Wah, tgit nna akk taskara-s tigumma n middn. Ayaki, is ur tssnt is ixlq Rbbi middn ɣ iggi wakal, nɣd ur tssnt? Ɛbayd, izun ak iyi tḥasbt ixf-nk zɣ bnadm? Iyyih, max ur zun tssnt? Akka wa, akka, akka nfaki. Akka wa. Lḥajj Lmextar? Ma is ihnna lḥal nɣ d mit? Wah, sfld ɣ-nna i taqurt-nk ɣ ugmaḍ-an, ma d ak igguran? Ma d iggran ula ma d izwarn. Tflt aqṭṭaɛ ad igan tskala s tgmmi-nk, arni ttawgga s tgmmi n wiyaḍ. Awah, ya lmadint, a sul ur ijiyir ḥtta imi n tgmmi-ns. A sidi, ijiyir ula inna k iɛjbn sarat. Awa, ma d is dark igan tamukrist? Ɣwad, a sul ur iɣli tskala-yad. Akka wa, akka, akka, akka. Wa ma ɣ ra zzafx nkki ma ittjiyarn tigmmi-nu? A sidi, aynna d isskrt nkki ra t-ifru, sul jiyrɣ ak lmaḥal fabur, sittin-k a zzgigi udm-ad n gar ṣṣbaḥ. Awa baha, iwa nkki d middn a tjiyrt tigmmi, ar nttaggat s waǧǧarn. Wa ḥeqq Ṛebbi a Dda Ssi Lmeḥjub. Kra n Ṛebbi a t ur tbdrt, hann ur t-tssnt. Ini mck a tṭfart a ntaɣ tarwa-s. Awa, lliɣ d kiyyin a ra ixlṣ lḥajj, nkki ṭfurɣ 20000. 20000 a fllak tiwṣlaḍ n abi ifaddn. Meḥjub. Nɛam a lḥajj. Mck a tskrt d waccad? Wa ma rad ak iniɣ. Ur d iskrɣ yat. Hakin, hatin. Nkki iddran jjar kayes yaḍli iḍmn. D ntta ka ra ifru tiɣrad-ns. La, la, nkkin kra iddr ur t-ssnɣ. Izri ujmuɛ-an a Ssi Lmeḥjub lliɣ rid txllṣt kiyyi. Imma ɣilad nkk ur ṭfrɣ abla tiɣrad-inu, nɣ d ay tajjim ad kmmlɣ tawuri-inu. Iɣama ujmuɛ, fakli s yadlin nna. Is ra ɣin tggst nɣ d ra k id luḥ? Ɣna ar wass-a d ufḍuḍ-nka. Cuf izar ittḥi, ak yessfrj ɣer lḥajj. Igrz ɣin awar lfayt, awar nskr lɛmmart. Is ak tssnt ma tskrt? Hati ɣrad-nk taɣt n arwas. Ma la gis illan. Awa Ssi Lmeḥjub, Allah ar dark illan zzhr ar ittṛẓ aẓru. Wa tufit lemɛellem fabur, sul d uxeddam-ns. Asus, abak-nnus. Abi mzgan ada. Manza ṣṣḍl? Manza ccita? Hatna lḥajj ɣ uflla. Awa ɣlint taskala. Uhu ya lḥajj, taskala uhu. Hat ar ittamẓnt tmlillay, max ur zun tssnt? Awa amẓ ɣwad. Tbalakt. Awa ɣli a lḥajj Lmextar, amma s azhit n tql ɣikka. Ɛaqd, ɛaqd a lḥajj. Hanna dur tuttaɣ-mmirtan, hat, hat. Ɣikan, ɣikan a lḥajj. Tafukt, ma kem a yelli ḥenna isaḍsan ɣer waḥdkm? Ma kem yaɣn? Awa lḥasad ar ttzul irgazen. Aggun s baba, ttajer meqqur n tmazirt, ar ittsbaɣ tigemmi n Meḥjub amɣar. Max ma d as-t-id-ikwan a yelli ḥenna? Yufa-d baha ar ittsbaɣ, yuɣal itskala, s iɣ iyi-d-iẓra njemmeɛ nekk yid-s. Ṣafi. Wa, akk a yelli ḥenna. Ar giɣ tẓẓu nekk ula kemmi. Awar ad aɣ-ig wass-ad-nneɣ d win jahannama. Awa, is iza yemmi rad aɣ-ikkes ḥtta nsker lajer. Rḥemɣ-as ka beɛda yemmi-s. Lajer akkin igan am lexti kini. Lajer sul d imik. Wakk a yelli ḥenna. Ili lɛaqel-nnem. Id is trit ad teg taɣennant d baba-m. Yak inna awal-nnes. Meqqar kullu tenna ddunit awal-nnes a yemmi, awal n Ṛebbi ad d-izwan. D ayen ay isker. Ay, nna ḥenna ul-inu nekki yurun tameɛdurt. Ɣaylli llan ɣ lɛaqel-inu d ul-inu, ur ad tgis teksa bla lmut. Iɣ ur ira baba, inɣ-iyi bac ay thenna. Wa nekki ɣar ẓriɣ-t isseḥma bahra ssuq. Ḍalbeɣ nit ttaman. Ayenna d illi gis kkisɣ. Awa sidi ur illi lḥajat. Iga nn imil sin xarns ɣ igenna, aylli trẓt as tent sul kiyyi. La, la, a wddi nkk ur as tent rẓiɣ. Ntta ukan a tent irẓan i ixf nns. Wa imẓẓi di taɣennant aylliɣ iddulla. Iqbel a ixdem dar Lmeḥjub. Annaw amɣar ar nit yad lli issiggil a isaka ddur Lmextar rgg. Wallah a sidi ar sul isaka rgg. Sul ig taḍsa n tmazirt kullut. Awa ma rad ak iniɣ ay amddakel. Tskert daɣ tugra iggi, tugra asarag. Ɣar ḥeyyel i ḍḍerbat n lḥajj. Asus a Bakennus. Illa Ṛebbi ya? Nekki kullu ɣayan ur iyi issuḥel. Rad as ṣebreɣ. Lliɣ ukan ssneɣ is iyi sul tra tafukt, ur iyi sul hulumya. Wakk, wakk, a baha ur tẓḍart i lemsayel n lḥajj. Akka akk ur icnɣan. Nekki d isad. Iɣ bahra yattuy, nekki rad t id sseknuɣ. Iɣ akk ad lli iqqur, rad t ssefruriɣ. Akkak. Issent akk ma tskart kiyyi ɣila. Ixṣṣa iyi ɣar kra n twuri ma ad skareɣ. Akka ɣid ur tent tlafeɣ ɣar ɣikan. Awa hada awal irgazen. Ɣila tɛejbt iyi daɣ a baha mliḥ. Asus a Bakennus. Sul ur ta tẓrit amya. Rak sul ɛejbeɣ a wddi dder uggar. Ad a wddi gik ig Ṛebbi sslamt, fk lxaṭer yat s yat. Nekk a wddi dder s iwaliwen ann lli s iyi tenna tafukt. Zidn iyi jjehd mliḥ. Faḍma! A Faḍma! Hayda wa Ṛebbi. Wakk, wakk a lḥajj. Matta lḥalt ad? Ɣaylli gigi tra yelli mad? Wakk, wakk a lḥajj. Mad ak daɣ tsker? Max trurt yelli s lɛaql? Ad tessent mad da tella nttat d yiws n mammas. Awa han ḥetta kiyyi a lḥajj. Is ssibt n baha f kullu tskert ɣ ixf nnk lḥalt ad? Yufn id ad giɣ ɣikan. Ula tumẓẓit tajemmaɛt tgi id ma f a sawaln ayt uḍwar. Manzat? Hati tekcem ukan aḥalu nns tgellint. Tigellint? Nekki d ma igan igellin. Xtann iɣ tujjart tskar aynna tra, is ra nn aɣerwas. Manzak ma tattsammid? Ffeɣ s lgeddam inu. Niɣ d ur sul tskert udem ma s ad iyi tnqabalt. Ɣar lxaṭer a lḥajj. Han ssekkwar ad ak daɣ iḍer. Iḍer ayd nniɣ iɣli. Yufa iḍer ssekkwar ula iḍer watig inu ɣ uḍwar. Hayya baba, teɣrit iyi? Ack id, ack id. Lḥurma nk a lḥajj, samḥ as ɣar tawalt ad. Lḥurma nk. Hayyi da kemmin a yelli-s n Faḍma, iɣ gis tskert amya. Wallah a baba, abla is as hell irḥem ɣ tigellint i mmi-s, as t irḥem Ṛebbi. Ur irḥem Ṛebbi ma t id ifln, ula issenker d ma kem id issenkren. Is d a baba ḥetta lajer ad aɣ tekkst ad t nsker? Lajer? Ma lajer rad tawi d udem n lexṭit? Is utamad rad geɣ i waldi-ts nekki akeccuḍ d umesmar. Allah a lḥajj, is rad aɣ tgt ɣ lḥebs? Yuf ukan a gis tilimt ɣ ugens n tgemmi, niɣ d ad geɣ taqqayt i kra gitunt, waḥed ɣ ilmma lḥebs s lmeɛqul. Awa hati nekkini a baba. Hati kemmi nit! Ma d kemmi ula nettat? Ffeɣ ad amnid inu. Axxam n rwas! Abay! Manzak a waccada? Hayda lblanc, hayda lḥajj. Ha lblanc, ha lmeṭreqa d umesmar ɣ dari. Ml iyi ɣar ma ra nsker, yak tessent. Kk lgeddam inu, rad ak mleɣ ma tskert. Iyyih a lḥajj. Sdid! Ɛeslama! Awi-d, awi-d nahya! Sdid! Sdid! Buselman? Nɛam. Ma lmarka dark illan? Illa ssrdin. Illa ɣid ula win ṭṭajin. Sul kullu win ɣass ad gan. Mnck a iskar kilu n ssrdin i Ṛebbi? Awa, zud kemmin ur akk ad isent nḥisib a lalla. Wallah abla zud iselman, iɣ ttngarra d waman ad giɣ, ass-nn akk ur ẓriɣ. Subḥan Allah lɛaḍim. Ur jju ssneɣ a Buselman is tgit amedyaz. Awa, Kmmin a giti iskren amdyaz. Tẓḍart a giti tskert wala nafal? Awa, ɛbri zaɣ in 1 kilu iselman. Ssrdin nɣd win ṭṭajin? Uhuy, 1 kilu n tmdyazin. Kilu n tmdyazin? Illa ɣid ṭṭun sul yufan. Yuk, yuk, ajj ɣayan ar kiɣ, ɛbayd. Hakka wa hakka, hakka, hakka. Ma ɣ tzzenzat a bi iselman? Ḥid iqqur ccid-nnek a bi irkan, ay ur snukut sliɣ. Ar zzenzaɣ iselman a bi ijrman. Laḥ akis kullu mani ɣ a nzzenzat iselman-nnek ɣar ɣid, nɣd ur tssnt? Max ma yaɣn ɣid lliɣ biddɣ? Ɛbayd, yak a gma ur ak biddɣ f idmarn-nnek, nɣd yak ur ak biddɣ wayda-nnek? Ur d ɣar idmarn a f ntbidd, tasa-nu yakk a f ntrst, sul tskubbrt ingis, yak tssnt. Subḥan Llah, subḥan Llah, subḥan Llah lɛaḍim. Is a gma ula kiyyi ṭṭaft tasa lli d inrfd lli zud kullu middn? Niɣ imil nekkini s git ɣar agdur-an, anna s tɛmmrn middn, ka gis ittilin. Is rant aɣ tarwa-s, nɣd ra nkker rggaḍ nekki dik, yak tssnt. Makza yaɣn a Ɛbayd? Makza yaɣn ar trgigit ar ntittit s tɣurdin? Yak ur dis ksuḍ? Ɛad ksuḍɣ. Ksuḍɣ, ak utɣ, ra gik trɣ lɛfit, yak tssnt. Is rant aɣ tarwa-s ukan, nɣd ad ɣrɣ i ma k ittṛbbun? Uhu, lḥurma-nnek a Ɛbayd, ar xtann uhu. Llah irḥem waldik a Ɛbayd, ak issubḥ Ṛebbi, iɣ a zud ur tɣrit. Wa Ɛbayd, yak ur dis tnnit is k iṛebba ɣwal ukan, tnnit is ra kullu iṛebbu ma ixleq Ṛebbi ɣ iggi wakal. Ha? Waxxa, bllatik ad tẓrt. Bllatik. Tugit a ntaɣ tarwa-s. U bllatik ad as tɣrɣ, ak iṛebbu. Ad ak iẓẓ Ṛebbi itran azal. Asus a baknnus. Asrdin! Izd lḥal xtalli? Tggalt ur tskart abla nnas a Mina ugayyu. Max skrɣ kra ma ihrcn? Wah, ḥtta sslama sul ur ntrra f middn. Yak ata, awa iɣ d yucka, tinit as-t, ad tcbɛat ad trrat sslamat. Nekki bɛda, ur yak sul dhul taẓit-ns wala taqqurt. Awa illi ḥnnan ur tjjit f lɛeḍban. Is ad tmɣit iɣ a sul tsflt? Max wanna d inkren s lɣyar, ign sis, ar yadlli sul issyafa sul-ns, icbɛat igga s ḍḍrbat. Awa illi ḥnnan ur tsxlṭt id imun ak iɣ tmmara. Tanna tskrt, ar tt-frruɣ nekki, waḥdi. Kullu Ɛbayd Allah ḥram, ur a tt-ittilḥ ɣ umnid-inu. Ak iwn ig Ṛebbi sslamt. Ɣar-tn-id a Si Meḥjub. Awa tamaxirt. Win tmazirt. Talwin ɣass-ad a Si Meḥjub. Ur ra gisnt igriz. Qel yaqqin a Baha. Awa, a Si Meḥjub, ma ḥedd iddrin ɣ iggi n ddunit ma ɣ ca yat n tin kullu yarm. Mecka rad ak uzneɣ. Wa. Hak a weddi, hak, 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 isker-iyi ɣid limma-k, ssuqqeɣ tama n tgemmi-inu. Nekk a lmaḥal-inu a lḥajj, ila rrwayd, inna ɣ-is bidden midden, zzenzeɣ, sɣeɣ disen. Fkiɣ-as luqqer i tigemmi-inu. Han tigemmi-nnek a lḥajj ɣilli ɣ tella. Yak ur sis kecmeɣ. Iɣ trit ad tinit kra yaḍnin, ukan tinit. Neɣ d ur nniɣ yak? Ɛad a Baha. Txẓant-as. Wa Lmextar. Baha, ur ar ittini abla ɣilli iga Ṛebbi d ṣṣaḥt. Ig utmazirt. Qqent-as meqqar dda nemɛawan. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi ay amɣar. Ay iga Ṛebbi lbaraka ɣ lmexzen. Iɣ gik iɣama ay amɣar teft-as lblaṣt ɣ ssuq ma ɣa izzenza. Han lmexzen is a isgadda tamazirt. Ur d is as tt-irewwi. Wah, taraɛit ayad. Ẓr is ar ittalli imi-ns f umɣar. Ah yaki? Ḥaqqan ur tessent is ixleq Ṛebbi ɣ iggi n ddunit kra ar as-ttinin amɣar n tmazirt. Ha? Lmeḥjub! Hay, hay, hay! Amɣar n tmazirt iga sul ɣar Lmeḥjub! Kiya jhli ɣwanna. Wahli ma is-ttini tgayut-ns. Awa hayin dit-k a Ssi Lmextar. Iɣ t-dik ur sgaddaḥ, ḥlali. Ur akk tḥekmt ɣ twada-nnek, izd tḥekmt ɣid sidi-k. Awr iṣṣerbeḥ Ṛebbi ma k-igan d umɣar. Izd kiy ur a ntaɣ tarwa-s? Awa nekki tasukt ad aɣ dari llan lkelyan. Ara ma kullu dark icaḍn ɣ wa ṣṣenduq-an, ad t-dark jemmelɣ, aɣ nhli arwas. Fk F lxaṭr a lḥajja, a nsrk sskwar, f lxaṭr. Bɛda nẓr middn ad, yak ur tn sul ixṣṣan islman. Rad tn darksɣ ɣ slufa, aɣ nhli arwas. Yak ur sul illa ma iran islman ɣ imuslmn. Ad as isxr Rbbi. Ar aɣ innin 40000 a lḥajj. Bu lmliḥ izzenza iruḥ. Rad ccac kra kra n ḍḍrbet lmliḥ ɣ ifaddn nnk a wacc iɣurn taɣ tarwa-s. Kiyy ɣar ar 40000, ukan ra nẓr ḍḍrbet an manwa ɣ rad d tack. Ɛbay. Ha. Zzug ṣṣnduq i dadda-k Lmextar. Ih, waxxa, waxxa. Ad tcwart, ad tcwart, Ɛbay. Izdar, izdar. Ih, ssneɣ, ssneɣ. Stenna. Ssi Lmextar. Ur ran dari tzrit a tjirt yan s iḥuna. Niɣ d ad ẓreḥ baha yad nit. Ɣilad nit a Ssi Lmeḥjub? Ih. Ran ack, ran ack. Ran yack. Is d tislmin n dadda-k Lmextar aya? Ih, wa max ur tssnt? Ḥaqqan dadda-k Lmextar ikṣuḍ ad kmmln islman ɣ lbḥr. Is ma tskart, sɣr tn, skr gisn lqddid. Amma ṣṣadaqa, taggug dis. Ɛbay. Lxnc d lmizan d lmus, fkiɣ ak tn a lxnc. Ih, waxxa, waxxa. Ha islman a lḥajj. Lḥajj, han islman. Aɣ n arwas a uṣbiḥ, agar ssnit, awdm n lxsart, aɣ n arwas! Faṭma! Wa Faṭma! Faṭma! Anza aytmata? Faṭma! Wa Faṭma! Hayyi. Wak, wak a lḥajj, ma trit ɣ unck ad d islman? Max ma ra tn kullec? Ad am icc Ṛebbi ma s imi tgurun, kemmin ula xtan. Ma taxtad? Tskert zeɛma zund iɣ ur tssnt yat. Tiwit d kullu laxbar i ma ijran. Is tram a gigi ttaḍsan middn? Kṣuḍt ukan taḍsa middn. Walaynni tlhit bdda tsrat ma f a gik ttaḍsan. Ma ḥedd cerkɣ sul dis yat taggurt, ra bdda giɣ taḍsa. Ar tsawalt ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi zur tga illik. Brriɣ tt ɣ ddunit ula lixrt. A sin gigi lbakur ad, a km inn yasi Ṛebbi kemmin ula nttat. Niɣ d hati kra n wass ad geɣ taqqayt i kra gidunt. Awa weddi, la ilaha illa Allah. Nga, nga, ha, nga, nga. Tskr-iyi mas a gis ittafa amɣar aɣaras. Walaynni nekki d isn ayad, nttan d iwsn mammas. Lmuhim a sidi, nekki s a ttṣaḍaɣ gis middn uḍuwar. Wa is akk skreɣ lɛdu ns ma ɣ a gis iṭṭamẓ. Smaɣɣ t akk d umɣar. Wa baha. Kṣuḍ ukan taɣennant ad lli tgid lḥajj, ak ur tslkm imani, neɣ kin tssuki. Wa idder. Nekki ukiɣ nn, ukiɣ nn. Iɣ t inn din iga lḥajj Lmextar, is ra t id kad id ijjurru, neɣ nn arwas la nekki wala ntta, wala ḥtta lḥram ann igan Ɛbayd. Waxxa. Mas ukan tnwat ad tnit ad tskrt, maɣ da tbbit ṭṭrf uɣrum. Is ad ukan tgt taḍsa gr middn ɣ tmazirt a? Lukan ur tajjt akk ukan gin ɣ iggi yils. Ssaɛt a beɛda, yawḍ Ṛebbi kra ma s a ntslak ɣ lḥajj Lmextar. Ar t daɣ isahel Ṛebbi. Yat ay sul issiḥun a wedda idder. Ma s t igan a baha? Bḥra d imi usiɣ awddi tibratin lli kullu yura wul-inu ɣad izrin ad tn fllas sɣrɣ. Matta xtad? Inna-yi daɣ matta xtad. Matta xtad yad lli sul? Tafukt. Ɛla bunt imi illa awdda iddr, ad nkcm i lmɛqul. Imikk awddi s iɣ d-yucka wacca-nni igan ɛbayd, isgrujjm-aɣ-t. Wa baha. Nniɣ-ak yaz tuɣa yan tamnt s Ṛebbi. Umnɣ s Ṛebbi, tyaqqnɣ srs. Ar tafukt ur ra stt-ttuɣ, ula ra stt ar ttuɣ, ma ḥedd nttat ur iyi-tettu. Awddi tnna-yi. Tnna-yi, nniɣ-as, tnna-yi, nniɣ-as. Ma d ak awa tnna ula ma d as-tnnit, lablis ɣ nna s-d-tfurta aman n marur. A sidi, ur iyi-tnna, ula nniɣ-as, ula rad ak sar sul iniɣ, ar k-id-lkmn laxbar, ar d ak-inin, han ɣani gadda. Asus, abaknnus. K-iɛawn Ṛebbi a Ɛbayd. Iga ɣan ccɣel, ay akk ur iɛawn. Amin gisnt ay amin. Awa sidi, ad ak-izayd Ṛebbi ɣ tmmara, iga gis lbaraka. Tssnt nɣ d ur tssnt? Iɣ ssnɣ ula iɣ ur ssnɣ, ur igi ccɣel-nnek. Ɣar-k iqqan kayd ad tssnt, kunna ɣ tẓrit, ad tadrt i wallen-nnek, tssnt nɣ d ur tssnt? Ɛbayd. Mrad is issn igellin n baba-k izdeɣ-ik ad karra tgt. Ikut iga-yak n s isem ɣ lḥala lmadaniya, Tammara, ur d Ɛbayd. Tssnt nɣ d ur tssnt? Uhu, ssnɣ, ssnɣ. Awa, asus, abaknnus. Irwas ukan izayt-inu ṣebbaḥ kra. Awa Ṛebbi ma nṣaḥ illa nekki ɣila ɣ tmmara-yad kullu. Meqqar d awal iɛdln ujja sselɣ dar lḥajja lbakur. Max ad ullaḥ ɣ lhemm-inu, unna rad tjemmeɛ yelli-s, tjemmeɛ yelli-s, issen-it neɣ ur issen, ula gisn d akk ur issen. Yak tessn. Awa. Ɛbayd. Nɛam a lḥajj. Is nit tqablt kra niɣ d is ka ɣ tṛẓmt i uṭrmum? Hakka wedda lḥajj, hakkak, iya ɣila d is aɣ id ntehḍar. Ha, ḥra ukan ɣid izri gar bnadm lli, yak tessn. Waynni ɣar iẓrayin, ikkenna gma ḍham, yak tessn. Iḥrem-as Ṛebbi a sul ikka-t s uɣaras a lḥajj. Yak tessn. Waxxa, ra nẓer. Iyyih. Ra tftut s dar Mbark ɣ ssuq. Iyyih a lḥajj. Tawit dars kra n lmeqdit ad ifel ɣ tin dars. Waxxa. Tḥarrud. Iyyih. Hati ra nsul gin imensi. Waxxa a lḥajj. Ɣila d a lḥajj. Llah iɛawn a baha. Amin. Is da wi yelli-s umɣar-ayad? Nttat ayd a baha. Hiya ilmma ur sul tuktit f isem-inu. Uhu, ya tlaytma-s. Ur ra tt-ttuɣ, ula ra sar ttuɣ middn lli ɛdln ɣ tmazirt-ad. Max ur inna igellin n Sidi Ḥemmu Ṭṭalb, ad t-irḥem Ṛebbi: Iɣ yad ila yan rric a ur iẓid wakal, ula iẓid iɣulidn, maf ay ttrus iɣdurrin? Iɣẓan. Llah ihenni-k a baha. Ak m-ishenna Ṛebbi. Iɣẓan. Asus a tabaknnust. Hayya ddiɣ ma ɣ ggwanɣ. Waxxa lḥajj, ɣer zayd. Timensiwin n lxir a baba. Iɣ trit a ḥenna. Bɛda zayyad lfrḍ imuslmn fllaɣ ih. Igisn tirkmin d uxsay a tififlt ih. Abadda zad immim ncca gis lqddid. Iskt-iyi-d kur dllas ula nttan immim ih. Ar tinirt a gar sslat. Tskrt udm uwran. Amun tflt tiḍaf a lxnct. Is ka nniɣ ad ssnɣ mani g tkka tirmt-ad a lḥajj, ig tssnt. Ur ad tissant mani ɣ rad tsikt ackkr n ddrmt ɣilad. Ssnɣ, ssnɣ. Ra k ukan udɣ, ra gik tɛjjabn iḍbibn ula ṭṭlba. Aɣ nn ar wass dar tawuri. Waxxa a lḥajj. Ɛbuy! Wa Ɛbuy! Ɛbuy! Wa Ɛbuy! Ma iga ɣanna ma iqran? Ad ur tsaqsat a Ɛbuy. Kiyyi tuxlaqt ɣar a twajab, ar tazzalt, ar trfufun. Ma tgit a bab, llah bccra, ngr-ik, بسم الله الرحمن الرحيم. Wa, tut-iyi iwi ḥenna. Iwi-k ḥenna? Hati igelli n baba-k ayad. Igelli n baba. Ha inni nfulki. Tekkit nna lliɣ tcebɛat lmut ar iyi-tsiggint. La, la, weddi nekki kra n baba ur t-iṭṭaf ɣir tessent. Isdehlim ɣir. Aɣ-nna ar wass. Uckiɣ-d ɣar ad ak-iniɣ yan mennaw iwaliwn. Mennaw iwaliwn? Wah, max izd lliɣ ɣid ur tennit lliɣ sul tsult, ḥra k-ibayn ad tsawalt. Ana wellah ur bcreɣ a weddi gr-idik. Max a iwi ḥenna lliɣ tɛeddat f midden? Max ad ur tirwist midden thennat, tajjit-n ad thennan? Is ur tessant is tella tagat n lawliya n Ṛebbi, is ur tekṣuḍt taktut tagat? Tagat? Lawliya? Manzak a baba? Manzak a manzak? Ack-id a iwi ḥenna ak awiɣ s dar lehna, kṣuḍɣ srk tagat. Lehna? Lehnik a lehnik, a jjin nekki ɣar ɣ tmara ad yak tessent. Ukk, ukk, ɣad iga ṣṣeḥ. Ack-id a iwi ḥenna lmun. Han kṣuḍɣ srk tagat. Aynna ḥenna nekki ur lbermil, ur jussa isalli ɣar aṭṭarru. Ukk, ukk. Ukk, ukk. Ɣad iga d akk iẓran. Asus a Bakennus. Asus a Bakennus. Awa xtad, ur sar tittu Ɛbayd. Ur ta iẓra yat. Ɛbayd iɣ didi iqqan, is ra tsebbaqiɣ tasa-ns. Mani ɣ tkullu gik teffeɣ teḥraymit-ad? Tad ur sin ɣilli riɣ ad am-t-iniɣ a Tafukt. Ad tkullu gid ittḥin mayad. Max, mayad lli trit ad t-tinit? Kwak ijla-yi daɣ. Xin abban kullu daɣ ils-inu. Ur saki max lli ad teggaɣ ɣikad iɣ kem-ẓriɣ. Ula nekkin. Wali, lliɣ izd ɣar nekki. Tafukt. Nɛam a Baha. Is sul tɣamat f lɛahd-nneɣ? Ẓr ukan kiyyin yak ur. Yak ur mit? Ɣur-k ma akk iqadda kullu ɣ uckad lli skrɣ bac a kad-im sawlɣ. Tafukt. Tssnt iɣ fllam irgl baba-m s walf n lqfl, a rad tn-rẓɣ bac a k-mhlli ẓrɣ. Baba, han ira ɣar imikk n lḥilt. Wa akk akka a Tafukt. Baba-m iqqur ugayyu-ns. Ur d-isnfɛa la lḥilt wala lmasiṭa. As-d kad is-ifukku Ṛebbi lli as-iẓḍarn. Yuk, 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 yuk. Baba rad immat iḍr tẓallit. Allah ihnnik a Baha. Tafukt, Tafukt. Cuf, cuf. Hak. Ha kra n tmdyazin uriɣ-tnt fllam. A k-ihnna Ṛebbi. A k-ihnna Ṛebbi. Tifawin n ufulki a baba. Man afulki a km-id-isɛqqln lwqt-ad hata? Wala a baba, is hlli nniɣ ad ak-ssrɣ luḍu, ẓẓallɣ nit ula nkkin. Hayya uckiɣ-n. Ih, a zziyar ma iskar. Awa, hayya ɣir allen-nnek gis ɣikelli s nnan willi zrinin. Kra s tnɣit, as ar tmmt. Ar tnẓẓma war ɣila, irin ad aɣ-ẓẓma ur sɣli-s-tni ad nẓẓma. Ar awa kra yaḍnin. Wa ur isrk yaɣa, is tssnt ur isrk yaɣa? Wa tqtam xtan abak-nnus. Hak. Irwas ɣad isri tgga ṣṣaḥt. Ar ssflidɣ a wdday ddri ɣayan, aylliɣ a sul ssflidɣ ɣar i ḍḍrbat ul-inu, kan f tɣwit-ns. Aggʷɣ ad ẓrɣ ma iga ɣayan, ar iyi-tbayan kra n tifawt ɣ wafa n Tewrirt, ar tfettu ar d-ittacka. Ɣayan ikka-d tasga n ccix bab n Tewrirt, walaynni a wdday ddr, gammiɣ ad mzalaleɣ ma iga ɣayan. Baha. Is nit tḥaqqt ma tettinit? Qa is ma ɣ nn illa ccix bab n Tewrirt a kid ilkm wawal ɣ ammas n ɣinn? Ɣayan ɣar imzgan nekka ɣ illa. Asus a Bakennus. Wa nniɣ-ak ar ssflidɣ i ɣayan ar yaqqra, zun illa ɣ tama-nu. Baha. Han ɣayan lli ttinit icqqa nit ad t-iqbel leɛqel. Awddi iga-t lḥal. Walaynni hati ɣaylli ijran ad ak-ttiniɣ. Ma k zay saḍsan? Awa sidi, ziɣ Dda Ɛbayd ad ila tagat. Sul a xuya ur nn akk ik tnsa. Ajj-aɣ a wa, ajj-aɣ a iddr ula kiyyin. Wellah a sidi ɣ ann ar iyi issiwd. Wa igga ma iṭṭs a yi yawi. Wellah a sidi abla lli iḍgam a zik jmɛɣ. Baha. Ɣayann iga lqewt n lweswas, tmmara lli tzri tɣwas. Sus a baknnus. Wa nkki jmɛɣ dik, tlhut ik ɣilad lwaswas. Tafukt isufan ɣ igenwan, ur tt iẓnẓarn makal. Tgt-iyi tifawt i wussan, tkst-iyi aṣmmiḍ lli imlkn ixsan. Kmm a igan tafukt isufan, tg tayri-nm iẓnẓarn ismrɣan. Ur jju tbbit f uzal, kmmi ka issn s lɛahd lli tfkit i wakal. Kmm a issmɣin tuga ar tssnwat lɣllat. Mlad ur d kmmi rad d-igud f lajarif, iḥbu d idrarn, ibbi lḥss i kullu ma ilan iman. Sfltat laytmas, tayri n Baha tddu s ukan sul. Awa ḥtta kmmi tijmmaɛin kayan. Ar am ɣin itnḍan f tafukt. Is ka hlli jju ur iẓri ḍḍrbat n tafukt n dar lɛaṣr. Tlaytmas, ma iga ɣayad mu sflidɣ? Is dim jmmɛɣ, ili lɛaql-nm, anɣwan is a hlli isiggil ma ɣ ittnaẓ. La, la, tajmmaɛt-ad, jj-id ad darm tga, ur tgi myarɣ. Awa nkki s ihlli ur yujji lxaṭr-inu a km ajjaɣ thwut igar aɣaras. Baba-m, hati ɣaylli ur ra ittimkn a km yajja thnut d Baha, ula d akk ur ttwargat s wassan. Ussan ar ukan ttazzan, ayt tmazirt iwin-d kullu lxbar i ma tcrkm kmmi dis, awa qqan dis ɣinna rix tburt. A gim ig Ṛebbi sslamt a yelli-s umɣar, kmmi ula tijmmaɛin-ad lli d-siti tusit ɣassa. Awa sflid-iyi, nkkin ɣer Baha, niɣ d bnnaqs irgazn akk. Tanyeft. Is tfkm a tac ɣir s iwennan-ns, ur ssnɣ kmm akka gis tɛecqt. Is am tssnt ma tskart, hati tizi ma ɣad ittṛwaḥ baba-yad. Zayd ad truḥt. A kmm-id ur yaf. Hati tssnt ukan is ur inna yamr a kmm iẓr, ula isflid i lḥess n baba-m. Awa nkki ha yi ftiɣ, waynni ḥqqaq mliḥ tajmmaɛt lli s am nniɣ. Allah ihenni-km. Sul hati ur d tikklt izwarn-ad. Kullu ma tekka tgllint n tfqqirt tmmut, a stt irḥm Ṛebbi, ay d-bdda tbayn tifawt-an. Walaynni tikklt-ad udda iddr. Awal ay ẓẓman. Awa ma rad ak iniɣ a Baha. Ɣayad lli taddrat, iggut a Baha. Nniɣ nkki zɣar iḍgam ad ak jju yuqɛa ɣayad. Uhu, uhu, is giɣ tazzant. Wa nniɣ-ak ɣayad iggut. Awa ma rad ak iniɣ ay amddakkl. Han ur illi ma iẓḍarn ad aɣ ifasr maya, abla lalla tamkrarrast. Teslim. Asus a baknnus, ma da igan lalla-k tamkrarrast ula takurdlast? Lalla tamkrarrast tga yat tgurramt mmi ssfan, la quwwa illa billah. Iɣ ak tnna tajmmaɛt, tssnt is tlla. Tẓḍar ad ak tini ma tccit s imensi iḍgam, wala ma rad tcct s imkli ṣṣbaḥ. Aywa. Waynni yat tɣawsa. Ma stt igan? Ad tɛmmrt nniyt a Baha. A wddi rad ɛmmrɣ nniyt. Ini ihlli managu rad dars nftu. Azkka, taylgi, ad nzwar. Ya issnt manik ad dars itgga ɣin s bnadm. Ma ɣ tlli takkallit lli km swala. Awah, ya lmadint ixṣṣa-aɣ ad nkr zik, nddu dars iɣ t inna Ṛebbi. Iɣ t inna Ṛebbi. Ad nn ng yan uṭajin illan d ugayns iɣ trit. Baha. Is ma tskart ma iskar Ṛebbi. Nkki han ad cwrɣ s lmaḥal-inu. Tizi ma ɣ tnurẓum lmaḥal-aya, dari kan twuri. Awah, yani akk nmun. Nkkini dari kra ma d-itqḍuɣ. وعلى ربي يا حبيبة مزات الخاطر، أما الطموع أكنيد ور يزاحم، داك فيغ د لامان أرغويغ وداد، أرغويغ وداد، كنفاختني ملاسة. وعلى ربي يا حبيبة مزات الخاطر، إيه، أما الطموع أكنيد ور يزاحم، ما الطموع أكنيد ور يزاحم، داك فيغ د لامان أرغويغ وداد، أرغويغ وداد، نكرفتني ملاسة. على ربي يا حبيبة مزات الخاطر. Bṣṣaḥt-k a wdda Ɛbuyd, waynni s aɣ d-illa dark ugrḍ n lmliḥ. Sul mi rad dis ur gurziɣ ɣ ad tsflt umarg n lmliḥ. Zɛma ur akk gik ibayn is tgurzit, sul d umarg ittwayessayn, ɣar ma isfruriyen tasa. Ur tsflt iyad. Illa ɣid umarg isras-t akk isnfazzaq waxxa tga jarif. Gawr, gawr, gawr beɛda, gawr. Wellah ar riɣ ad am-iniɣ kra umarg n lmliḥ. Waynna ḥenna gurziɣ. Iwa ma rad skrɣ. Ur tḥtajjat, ɛlah ur ssnɣ ma itll ɣ ugayyu-yan? Aḥ, amar ad tissnt ma itlln ɣ ula dat laytmas. Waynna ur tssnt. Ssneɣ ma issntl. Irbba ḥenna tssent. Tssent, tssent, madam tinna ur akk ssneɣ. Ɛla tḥbit-nni ad lli sul gis kra? Kemmini d ɣilad ur nn sul tfelt ma ittntaln. Ah, neɣ d ur nniɣ yat. Uggar n kra tnnit a Ɛbayd. Wayenni yat kayad lli dik isngirin. Ar ibdda gik tluḥ lɛib. Matta taccat km iḥsadn ata ur akk ssneɣ? Ḍerrit n leḥram igan tafukt. Ḍerrit n leḥram. Hay, yak ur aɣ issfeld kra. Kiyyi ajmuɛ-nni iggut. Wayenni iɣ tssent ma tskart, ɣikelli tmmaɣ ay dik tsngiri, as ixṣṣa tmmaɣt as tt tsngiri d Baha. Hakka, hak. Ala ur d lhemm lli ukan isrfufunna neɣ d ur tssent. Wayenni ɣilad is yakk daɣ tzid tjjad. Yak tssent. Nniɣ nit ɣanna f terẓemt i ma illi ur ssneɣ manik s as ifka kra n tmedyazin. Ssaɛt lli ka tent fell-at isseɣra. Hakka a weddi, hak, hak. Timedyazin akk. La, la, ɣad iruḥ d allen ur akk ssneɣ. Is ak akk issent lalla illi ɣur tesfawt. Wayenni issent ma tskart. Zayd rar lɛaql, tyaqqent. Tajemmaɛt n gr yidik. Ih, ssneɣ, ssneɣ. Allah ihennik. Allah ihennik ma ḥenna. Manik uzar ad daɣ ntmẓra? Ar ssaɛt nna ak tnniɣ. Hay, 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 hay. Ar knit ad lli siggi lḥki. Ini. Izizar kur swiḥyat n iɛedd ma dak ittinu ugayen kis tgit. Smit a dda Lmeḥjub. Ini ɣan ma lmɛellem tgit ki. Lmɛellem n tknarit. Wa ssi Lmeḥjub. Iɣ d taknarit as takurt tḥeqreḍ. Is d ur tessend isufan ɣ ufjur-nnes ddwa n sskeṛ? Iɣzan akka a ssi Lmeḥjub. Yak ur trit ad ak-d-bbiɣ yan mennaw ifjurn uknari ma s ad tluḥt sskeṛ. Awa iga-t lḥal. Acku iɣ yad lli jjugut ur ulli sskeṛ, ra t-id-git i tal sewrin k-ifrɣen. Smit, smit a dda Lmeḥjub, smit. Lbiban d ccrajm lli tgit ar yat tefrurin. Awa samḥ-iyi ay amɣar, ifelwan skreɣ-ak-ten ɣ ukeccuḍ n lemliḥ. Giɣ-asen Viagra lkullu tiwxyarni. Wayenni. Wayenni mit? Sawel. Tajmaɛt ad ur akk riɣ as-ttiniɣ wayenni tlikm lweqt n sabaha. Tajmaɛt igan manik? Iɣurban n tgemmi-nnek ay amɣar ɛawjen s yan imik. Lemɛellem lli yak ibnan, is aka ikki ḍsa. Iɣ iyi ur tument, tseqsat lemɛellem Baha, lli ijigren tigemmi, hati iferk-asen. Sul ḥetta lḥajj Lmextar, lli ikemmel ṣṣbaɣ, tra d asen-ifrek. Iɣẓan-ak a ssi Lmeḥjub. Wah, aɣrab ur itmiggir deg umas abla s leɛmal ṣḥanin. Rad nit ɣin tgurt a dda ssi Lmeḥjub, ar d-fell-ak tgudi. Wah, sul mra d-is-tkawr iẓran Lmextaran. Ma d awa tinin? Is dik njemmeɛ. Wah, a ssi Lmeḥjub. Ẓer tigemmi n Lmextar manik ad tga. Ẓer tigemmi umɣar igellin, matta kan tga. Awa izhan katra. I wallah a baba-s, as ar ttxliḥ ɛawd ḥazzaḥ lbni. Ɛafak a ssi Lmeḥjub. Argaz walli t-igan, walli ixellun tigemmi-ns, yals-as lebni. Ɛafak a ssi Lmeḥjub. Lmexzen izwar z ttajer. Ya. Aya. Han kud naḥtajjaḥ. Ra nsrk aci ɣa itsigkel kra lmɛellem n tbennayt. Ur teḥtajat ad tessikkit. Dda Lmeḥjub. Nɛam. Is ra teqḍut lɣarad-a? Awa ha lemɛellem Baha, han tifrɣi waḍu yayga. Izura lebni tessent-as. Ya ssi Lmeḥjub. Ɛafak, ɛafak, ɛafak. Aqqa ssi Lmeḥjub. Iɣ trid as ttxluɣ zɣ uskka, ra as ttxluɣ. Is idrus mennaw tgmmat ad xliɣ. Iyyih. Ukan a ssi Lmeḥjub, iɣ tbid lweqt lebni, aɣudan ra njemmeɛ. Kiɣ ayen ra t-nesgiddi. Yak. Ɣer thenna. Awa, a ken-iɛawen Rebbi. A k-iɛawen Rebbi a ssi Lmeḥjub. Asus a bak nnes. Nekk ur tnnit mas sik iga lḥal a ddrwic. Ula tsawelt ssneɣ ma k-id iwin. Baha, tessna meskin ma k-id iwin. Teslim. Teslim? Ar ak bedda ttiniɣ ɛemmren is tabɛat ayenna s ak nniɣ. Iyyih, ɛemmren-it. Tḥessat. Tesnaqest ickucen ɣ umeẓẓuɣ-nnek kiyyi ula ameddakel-nnek. Ma k-id dar iwin? Wah, yak tenna tessen ma id iwin. Ini-as, awa, ini-as. Wellah bla yedder ad nit ay yedder mi iwin. Ur k-seqsaɣ f ma d-idik imunen. Ma igan lɣerḍ-nnek a s ad telliɣ. Iyyih a lalla tamkrarrast. Teslim, ɣwad iga ameddakel-inu. Ukan yan mennaw wussan ayad, ar as-ittbayan kra. Kra igan zud mi? Zud mitu? Kra n tifawt ar d-ittekka dar ccix, sidi bab n Tewrirt. Is ayd akk iqqra ɣilad. Tḥeqqaqt is ak iqqra? Ya Rebbi, ḥeqqaqeɣ. Iɣra-yi-d mennaw wussan ayad. Ṣafi. Ibayen lberhan. Ar tini teɣruḍt, rad ilkem ya uzrez. Ra gis iɣer sidi bab n Tewrirt, iwalli s tiɣ ayt tmazirt ad tin ilkem. Ad as-if tasarut n lebruj ɛlanin. Tisent ma s a ismgiddi inger midden. Manik zeɛma a lalla tamkrarrast? Manik ur d mamnek. Istik sidi bab n Tewrirt ad tasit tasafut. Ad tekt lwali n Rebbi ɣ tizi lliɣ sul ur llan lawliya. Teslim a lalla. Aywa ma ra zza skreɣ nekki ɣila? Ur dark ma ddit zzwurat. Bla tawnt umadl. Ad d-iṭamt tisent dar sidi bab n Tewrirt. Tamẓ-d ula lbaraka lli rad d-ilil tamazirt s xtammara. Tajmaɛt-a nnan-tt ad willi zrinin. Ma d nnan a lalla tamkrarrast? Nnan rad d-yack ya uzmez lliɣ ra isker sidi bab n Tewrirt lexlift-nnes. Zayd aywi. Han kiyya igan lexlift. Wala inna d ur ttut. Iɣ ur ta tekkit af umadl tẓert ma rad ak inna sidi bab n Tewrirt, han kra lbaraka ur dark tella. Waynni, yak immut, icbeɛ lmut. Rruḥ-nnes ar s-kkɣ innis mmerḥba. Ɛemmer ɣar kiyyi tawnt umadl. Bismillah. Teslim a lalla tamkrarrast. Si Lmeḥjub! Yak labas? Ma trit? Iwi-k-id Rebbi a Si Lmeḥjub, ḥtajjaɣ-k nit, yak tessent. Teḥtajjat-iyi? Izun d mit? Wakka, wakka a Si Lmeḥjub. Wah, ur giɣ yan zɣ imezdaɣ n tmazirt ad lekmeɣ f lmexzen-ns, neɣ d ur tessent. Hakka wa. Zzit ḥetta kiyya d lurt hiyenta. Niɣ imil iskat nkit. Ur ssent am yaɣ limurat n tmazirt. Hati ssanɣ is iyi kullu ḥegren ayt tmazirt. Yak tessent. Waynna kcud lli ḥegren, ar as sul ikkes allen-nsen, neɣ d ur tessent. Ssanɣ is ẓḍart a kullu tekkest allen-nsen. D ssneɣ ma mu kullu tẓḍart. Ini-yi ma iyi trit. Riɣ gik ad iyi-tɛedlt yat ccahadat lḥayat. Yak tessent. Zeɛma nekki ad cahdeɣ ma sult kiyyi. Ɛafak, walakin tessent. Ha, ma rad ak-iniɣ. Ur ṭalbt ma iggutn. Awa, ccahada n ṣṣaḥt ra s-tt-nekk f Rebbi. Ad iniɣ tsult. Tsult. Ḥetta han ur innuhu. Mac iɣilli iṣḥan ɣ ufgan, immut dark a gma Ɛbayd. Ur dari ma dak skarɣ. Ma t-igan a Si Lmeḥjub, ur akk ssneɣ. Ul, immut wul-nnek a Ɛbayd, min ɣas lliɣ tent-zzit dadda-k Lmextar. D nekki, Ad ak kaɣ tugga n ẓẓur. Ḥurma rbah ak lliɣ. Ssaɣ ur zgiti. Sir a lmut n wul. Lmxzn d lmxtr. La la ssnɣ. Labas lliɣ ur tlli tsarut n rruḥ ɣ ifassn nnun. Waxxa. Waxxa a wdda ssi Lmeḥjub. Hiya nekki ɣilad rad smegrawɣ i middn, ad t-d-awiɣ ajeḍḍiḍ d milsu. Ḥtta mulz rad ttḥukkut, rad tgt ccrif baha. Slima a wdda ccrif. Ssalamu ɛlikum. Ssalam. Ssalam wa raḥmat Llah. Llah iɛawn. Manaw a ccrif ula ccriṭ taki, tamar ukan rad nzayd. Ahya, ajj-aɣ a wa nskr ɣ tgmmi nnun n zzawit, nagl gis yat lblaka ɣar lckmmit, nara git ccrif baha. Ad bɛda ad skkeɣ ad ẓrɣ ma ira. Ur trit ad nmun? La, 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 a wddi. Max iɣra-yi? Wanna mu ɣran middn a ittini nɛam. D kud nna is ɣran ar ittini nɛam. Nekki yat ad is-ḍfurt. Yat hilli. Wala, wala, wdda idder. Iggut ma ittfurt. Qa ajj-aɣ a wa ɣilad ɣ lḥnant n wul. Is ma tskart, ssɛd ad tkkit dar ccix bab n Tewrirt. Tawit dars lbaraka, ad qqnɣ lmaḥal waldi s ad dik xdmɣ. Ma rad tskart? Ad tamẓt imuḍan d imugas? Ad gɣ arqqas nnek. Ar ttamẓɣ rendez-vous ad dar middn. Lli ran ak ẓrn tẓrt-tn. Asus a Baknnus. Ak yar yat tḥiyalt. Ad bɛda ilal nga-s ism. Ar d-ilal? Is ilul? Is ilul a ccrif? Is ad tummalt ukan a ccrif, as d-ntlaft ɣinn ar d-immet. Ara bɛda nssudn afus n ccrif. Uhu ya uhu. Iṣfa lxaṭr, iṣfa lxaṭr lliɣ nzwar is nssudn afus n ccrif. Ara wallah. Yudak a wa yudak. Ara wallah. Nniɣ-ak yudak. Yudak. Ara wallah. Yudak a wa yudak. Ya Ṛebbi a ccrif. Yudak, yudak. Ara ga yudak a ccrif. Yudak, yudak, yudak. Fiɣ-ak rrḍa, fiɣ-ak rrḍa. Is fell-i trḍit? Rḍiɣ fell-ak ɣ ddunit ula lixrt. Wt-iyi s ttesbiḥat-nna. Wt-iyi s ttesbiḥat-nna, tjlut-iyi kullu isfra. Rrḍa, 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 fiɣ-ak rrḍa, dak iswuri ggurak. Yudak. Yudak. Ya Ṛebbi a wdda ccrif. Nniɣ-ak. Tessefraḥt-iyi. Yudak. Tessefraḥt-iyi, ak issefraḥ Ṛebbi. Nniɣ-ak yudak. Ajj imik lbaraka ma sul ttawn middn yaḍni. Yak trḍit fell-i? Rḍiɣ fell-ak, nniɣ-ak ɣ ddunit ula lixrt. Is tẓrit ɣaylli s ak nniɣ? Yak nniɣ-ak tajmaɛt n lalla tamkrarrast ur rad teggwi s akal. Aynna s ak tenna, tessent is iga ṣṣaḥt. A sidi numnt. Awa iɣ tsumnt, hiya iɣ tskart ɣaylli s ak tenna. Ma ḥedd ur ta imcawara ccix bab n Tewrirt. Iẓr kra yaḍnin ma yakka lbaraka lliɣ tsugit kiyyi. Manwa? Ɣaylli ur ittumkan ayan. Rad awn ɣ umadl ɣ man ur yaggugn, ad qḍuɣ lɣaraḍ-a. Awa ɣikan. Ɛbayd! Tluḥ-d daɣ tamezzuɣt, tḥessat siɣ, ha? Ma s tawgit iniwin? Max nniɣ-awn ad d-tackim ar tama umezzuɣ-inu tjemɛem gis, neɣ d ur tessnem? Amezzuɣ-nnek irwas is daɣ imuṭl ij n jbud n dadda-k Lmextar. Cellili min-k sudit tamment iɣ rad tbdrt dadda Lḥajj Lmextar. Salli zari talli min-s f ccrif baha. Ɣer fell-as kan taqqas bara ccrif a kullu iɛewj imi-ns. Cewwṛ-ak ar d bɛda ad skkeɣ. Ad ẓreɣ is illa ɣikan ɣ ccanṭiyu n lbaraka lli ra yi-d-ifk. Ukan tferrjt gis. Billahi lli ihwan, ur ittili ɣikan ɣ ccanṭiyu n lbaraka lli ra d-awiɣ, as ar gik skreɣ aqenqum, abugamum. Awa jjat-aɣ a ng mddn ma ḥedd nga-tn. Izda ismlak ukan sul lḥal is tgit bnadm zud middn, ha? Iyyih, ma d ak izgig iḍhrn, killi muttinu wayen kis titgit. Lɛjb n Ṛebbi ilan iḍarn ar ifettu. Is ma tskart, zayd berrḥa ɣ uḍwar. Ma s iɣra ccix bab n Tewrirt i sidi-k baha, ad fell-as yamẓ lbaraka, tinit-asn, wanna iran a iẓr ccrif mn ɣassa, ad d-yackan dar yawi rendez-vous. Ih, ssneɣ, ssneɣ. Asu teqqel? Asu sabak nnus? Zayd sselkem laxbar ma ḥedd ur ɣa nsula. Azla ur tgt aqelqum. Azla. Ad turtut s lbaraka bac a iga ma yesselkam laxbar. Ad awen-d-ig Ṛebbi sslamt. Ma yessen man taggurt n tɣennant ad daɣ nrẓem s Lḥajj Lmextar d Lmeḥjub. Ur awddi sul ẓḍarɣ i ḍḍerbat-nsen. Awa sidi, tḥeggert ukan sul agayyu-nnek. Ẓriɣ-k a tcekkit ukan sul ɣ tjemmaɛt n lalla tamkrarrast. Ur awa gis ckiɣ yat. Kiyyi ɣ ar as-tt-ka ifukku Ṛebbi. Awa, rad aɣ afus n Crifa a tt-nssudn. Uhu ya wahu. Acta ar tṣḥut Ccrifa. Yak. Yak ssent ar tṣḥut Ccrifa. Waxxa. Ukan ɣ akud ad nssudn netta taqacca. Lḥajj, ɣid aɣ tellit, ftiɣ nekk ar sik telliɣ, ftiɣ ar taḥanut ur gin gis ufiɣ, yak tessent. Ma sik iga lḥal-a? Wakk wakk a lḥajj, tejra sul yigneɣ. Aggik a weddi jrunt ɣar kiyyi waḥduk. Agir lfal. Bahan mammas a lḥajj, bahan mammas, yak tessent. Nṣebbeḥ a weddi f Ṛebbi, ur nṣebbeḥ f udem-nnek kiyyi ula netta. Ma daɣ isker? Teɣli-yas sul tekcuṭ a lḥajj, yak tessent, ira yak sidi-s n teqbilt ula ma s-t-id iḥadan, yak tessent. Ma d awa tserwat taɣayad, ma d awa tserwat? Yak ur ad aɣ-twargat. Akka wa ihdu Ṛebbi a lḥajj, hati laxbar ḥeqqaqnin ad d-iwiɣ, yak tessent neɣ d ur tessent. Cawr-ak, cawr, cawr, cawr. Ald unfus. Teft lxaṭer i wawal. Ad tessent ma rad tinit. Ih. Tfu. Uf, Allah. Sawel a yelli ɣ fell-aɣ id ittuffel imma-k zun d tablinka. Ih, waxxa a lḥajj. Maggarɣ bahan mammas d idder, ḥrad ukan ffaɣen dar lalla tamkrarrast. Yak tessent. Lalla tamkrarrast? Aywa, aywa, aywa. Sfelɣ-as nnan mit, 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 ma s iɣra Crif bab n Tewrirt. Teslim. Ih, ih, teslim, teslim. Ma s iɣra i Baha ɣ iṭṭes nns ad as-d-if lbaraka. Yak tessent. Is tit a ig lxlift-ns, neɣ d ur tessent. Laḥ kullu i sidi bab n Tewrirt ma mu yakka lbaraka-ns, abla Baha iwis n mammas. Ya ɣilad, lhedrt a sul iga ɣaya. Awa a lḥajj, laxbar han ɣikad ad gan. Amen neɣ d at tnakkurt amen. Nekki beɛda, han ur sul dik munɣ lḥrub-nnek. Yak tessent, neɣ d ur tessent, awa hati qqan kid ad tessent. Yak tessent. Teslim a weddi a sidi Baha. Sidi-k Baha. Waxxa, ra nẓer manwa ra ig sidi-s n waya. I tessent ma ra teskert ɣyad neɣ d ur tessent? Uhu ya lḥajj. Anta ɣ tarwa-s, awdem n lexṭit, aw ṣbiḥ, agar sliɛ. Ig Ṛebbi sslamt a yemmi. Ikut mana mayn ur ad daɣ igru ɣassa. Ma daɣ terwit tcewwṛt si tat ndru nekki dim. Ayen tkert s ifassen, tfukkut s imi-nnem waḥduk ma yelli. Ur ssneɣ ma d-iggra f baba ɣassa. Ikka ṭṭerf isut amelli kullu iqqen, ar ten daɣ itnurẓum. Ur am inna kra? Uhu ya yelli. Ur inna ur as-nniɣ. Ikcem-d, ikka yan imikk iffuɣ. Ur inna ggzent ula ɣlint. Ig Ṛebbi sslamt. Ma issn manta md ad aɣ issndi Baha igellin? Baha igellin? Nkki d imukan a igan tigellinin a illi Ḥnna ulli mu tṣaḥa tkrrayt. Wallah abla. Faḍma? A Faḍma! Hayyi da a lḥajj. Tafukt? Tllit a illi ɣid ula kmmi? Mani zriɣ a baba? Hati tssnt ukan is jjmuɛ tbɣ imi n lbab. Mnck ayad? Awa zɣ ass-a, ayenna km iɛjbn tlhut dis. Han ttrbit ar tfalkay ɣar iɣ tdrus. Amma iɣ daɣ tzri lqyas, ar tgga tammara. Awa awddi a ig Ṛebbi sslamt ɣ lḥnant ad lli d kullu gik iggran. Hati a taḥnni ɣ bdda, is ka lbeɛḍ n tikkal ar ittɣar ugayyu-nu. Awa labas, alliɣ as helli bɛda tfaqt zik. Ar d iḍher. Wa is am tssnt ma tskrmt? Nɛam a lḥajj. Han iwiɣ-d yan s ifullusn d kra n lfakit d lxuḍrt. Ssujad-amt-aɣ kra n ṭṭajin n lmliḥ. Han rad d-ackn kra n middn ɛdln bahra, bahra, bahra. Wa hayyi ftiɣ ad qḍuɣ yat lɣarada. Han rad ssafḍɣ Ɛbayd ad d-yack ayɣr s ifullusn, ibzzr-tn. D ayenna ixaṣṣan, tinim-as ad t-id-yawi. Waxxa a lḥajj, ɣar zayd. Immi, ɣayad n baba ur iyi-iɛjib. Yak ur dis a ittummal yestahl. Awa illi ig Ṛebbi tiɣawsiwin ma d aɣ-issefraḥen. Wallah immi ur ittummal as tt-isker, abla iɣ tjra talli n ur ittam. Hati tssnt ukan agayyu-nu ma gis illan. Lḥurma-nk a Sidi Ṛebbi. Ad tfukku tjrt-ad s ɛla xir. Amma han ur sul gigi ma ittasin taẓayt uggar n ɣuncka. Samḥ-iyi a laytma, smuṭlɣ n s yan imik. Ssnɣ nit a wdda Ɛbayd, is akin yad ur ismaṭal ɣar kra n gar. Wallah abla issggut tura ussan ad ɣ-ḍwr aksnt. Mun kullu fllati laxbar aksnt. Ksuḍ id aksnt njm ɣar kra n yat, ayt nɣ tguḍins aksnt. Laxbar? Zud mit a Ɛbayd? Hak, hiya illi-s umɣar. Ur as akk ittṣiḥ umiɣ laxbar n baba-s. Aḥḥa, mrad is giɣ amɣar a laytma-s. Unfus rad t-iṭɛbar. Kagat yan mecka uzeggun s a isekcem, d mecka uzeggun s ad iṭḥi, yak tssnt. Awa ilmma is iqqil Ṛebbi luqt. Wa ɛli ḥtta kemmi. Hati middn lli riɣ, ur akk rad disn ttnaḥisibeɣ, yak tssnt. Ini ukan ma laxbar daɣ dark ɣinn illan. Baha, Baha n mamma-s tɣli-as sul tkeccuḍt, yak tssnt. Iɣra Crif bab n Tewrirt ad as-d-ikf lbaraka, yak tssnt. Zeɛma ɣila ra ig Crif Baha, teslim a wdda Crif. Ma d awa ttinit a Ɛbayd? Is d imjemmeɛ middn uduwwar, kullu-tn iwin-d laxbar i mayad, yak tssnt. Is ɛli tqel man agur ayawn umadl, ad d-iẓur yawi-d lbaraka, yak tssnt. Imma Tafukt, izd tiwi laxbar? Hak izd tiwi laxbar yan. Max rad as-izntl? Hiya lmur sul tiwit ɣiya a Ɛbayd. Ma k-isalan ay aɣ-nja ɣ rrḥil, yak tssnt. Baha ɣilal ur t-id-sul yaɣ s Tafukt, ula tella sul dar ssizi-ns, yak tssnt. Ha, issn ma rad skreɣ nekki, hati rad awiɣ yan s ifassen n ccmeɛ, ad t-nfeɣ i Baha, kud ma ra yawn umadl, iɣ rad d-iẓur, yak tssnt. Bac ad tesxer tamunt n igridim. Ak ismun Ṛebbi d lhwayc, aɣ ngi gar wass. Allahumma lhwayc, ula d lḥasad ay d wac, yak tssnt. Iwa bismillah rad tt-iniɣ nɛawd iniɣ-tt. Iwa bismillah rad tt-iniɣ nɛawd iniɣ-tt. Iwa Sidi Crif a Baha n uzwur-anɣ. Iwa Sidi Crif a Baha n uzwur-anɣ. Wa la la ya la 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 ya la la ya la la ya la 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 ya la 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 ya la la ya la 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 ya la la ya. Crif, is d ɣid aɣ tntlt? Kiɣ kullu zik aduwwar. Ḥajj Lmextar, lkm-nk laxbar? Slama a wdda Crif. Max laxbar ar ntln? Hati nekki bayn-iyi ad lli mas rad tgt kra. Subḥan Llah lɛaḍim. Mas ak a gma gik tibayn is ra sul gɣ kra? Acku a lḥajj, illa ma ittinin ibayn-ac ɣ udm-inu. Ili daɣ ma innan ibayn-ac ɣ taqacca. Lafɛal-nk a Ssi Baha, lafɛal-nk. D udm-iw isn laḥlal, ur intl. Ar tbdda ttiniɣ idder. Dayman. Bla qyas akk a ɛmmi lḥajj. Ɣar ad ur tnnit is askir kisɣ. Ḥaca ɛmmi lḥajj, is ntka kullu tgit. Manti a idder? Ḍrbat ṣṣḥan inu jjnjamnin. Waynni a wddi iddra d igellin, tɛzza dars lfrac. Ih, a ɛmmi lḥajj. Lfrac a ɛmmi lḥajj, iṣḥra tkk aɣaras. Ini a ɛmmi lḥajj. Tnnit iyi ar srid tllit tkkit kullu s aḍwar. Ya. Max mani ak ikka ɛbayd? Hati nttan a yi imlan mani ɣ tllit. Yak? Awa sidi lḥajj, issxr ak Ṛebbi lxelq-an. Ma ira lxaṭr a lḥajj? Ih, is akk ttuɣ. Tadggat, ak ur iliḥ dar imensi. Hati ḥiylɣ ak yan s ifullusn ibelday, lmliḥ ṣafi. Waxxa a ɛmmi lḥajj. Tadggat hayyin dark nkki d iddr. Max ccayn sul ntta? Awa lḥajj Ccrif ur a itngiri d urqqas-ns. Wellah ar tgis tɛdlt a lḥajj lliɣ gan ifullusn sin. Acku a ɛmmi lḥajj, yan ra t ncc. Wis sin ra t ncc, ndɛu fell-as. Flɣ awn ilmma ixsar ma s a tssiridm. Zeɛma lbaraka n Ccrif. Nɣ d ur nniɣ a tabak-nnes. Aqqu gal kra ddaɣ-tnit a Ccrif. Ur a yili bla lxaṭr-nnek a Ccrif. Tadggat hayyi ar situn tqqlɣ. Asus abak-nnes. Idder. Tuccrf ar d tṣḥu. Ara luḥ d amarg. Awa ḥenna hat ar ttinin illa ma mu ur ittṣxxar, acku iga ɣann idammen d uẓur. Ma zeɛma trit ad tinit a tlaytmas? Riɣ ad am iniɣ nekki ɣila, baba-s n baba iga Ccrif. Nekk kullu yaɣ igrram. Ukan iga ɣann aẓur. Ukan igrramn ur a ttahaln bla dar wiyaḍ. Awa iɣ tgam kunni zɣ uẓir igrramn. Nekkni, hati ad ifn s azɣ nga. Is am tssnt ma tskart? Ad as dakk nekka fella. Tlit iyi bdda ḥidɣ baha ɣ lɛaql inu. Ar ɣas lli daɣ sis ɛmmrɣ nekki lɛaql inu, kad am daɣ ibayn. Hakka wa hak, hak, hak. Zriɣ kem ur nak sul tssnt ltiyat a yelli-s umɣar. Kra ma nssnt a lursul illa. Max Ccrif d igrramn ar nffaln ingrat-sn? Max Ccrif baha ixla sul igllb ɣ wamud iqṭṭaɛn? Iqṭṭaɛn? Ih, taqeṭṭaɛt. Max ma ɣ iskr baba ma idayn kullu d lmal-an lli dars abla taqeṭṭaɛt ɣ wayda n middn? Hakka wa hak, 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 s illi-s umɣar, ur iɣran yat, ula iwid am yas ɣ timuɣra ar tsawal. Ffɣ tigemmi nɣ ad ar laman. Awa hayyi nekki d ma yat ɣ tmazirt. Hayyi hak min agar amud. Tenna yak amud igrramn. Ccrif? Nɛam a Si Meḥjub. Ay ṣḥan ar tka sul gik tgurunt bla lemcawrt n lemxzen. Smit a Si Meḥjub. Wah a Si Lmeḥjub. Izd ula tuccrfa, ixṣṣa lemxzen ad as-d-yawi lexbar. Ay anafal. Max ma d ilan atig ɣ tmazirt-a bla lemxzen d ccerfa? Niɣ d ur tessent? Heyya ɣilad a Si Lmeḥjub, nekki dik a ilan atig ɣ tmazirt. Qmit iz a Crif, ad iɛif Ṛebbi lbaraka-nk. Amin, amin, amin. Sidi Bahanu, ẓriɣ-k tluḥt-iyi-n daɣ wanu. Uya ur k-gis luḥeɣ wanu, kis akk tiwit rrḍanu. Awa hakkak. Wayenni a Si Lmeḥjub, ilwas i tisura n uḍwar-a, izdar Sidi Bahanu aɣ bahra llant. Iga-t lḥal. Mac iɣ tent bahra u yizdid idba, ḥfu, tfu, lli ra tka ijlu. Zud mit a Si Lmeḥjub. Awa kiya Crif, ajmuɛ-nni iggut, is ma tskart? D ma iskar Ṛebbi. Ak ur iliḥ tadeggat dar imensi. Tadeggat ad nit sul a Si Lmeḥjub. Max ad ur tajta ig imekli n uzekka? Max ma d ak iɛreḍ nekk ili ɣad slimurt? Hakka wa hak, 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 hak. Sidi Bahanu? Nɛam. Irwas i Si Lmeḥjub, ur d-iwi laxbar walu. Blas, blas, ma mu d ur iwi laxbar. Si Lmeḥjub, Crif ur a itnegir d urqqas-nnes. Neɣ d ur nniɣ yat a Sidi Bahanu? D uggan kra daɣ tnnit fiɣ ak rrḍanu. Awa hakkak. Iɣẓan-ak a Si Lmeḥjub. Awa sidi numen s Ṛebbi. Lliɣ t-inna Crif, ur a ila bla lxaṭer-ns. Awa, hayya ɛewwel fell-ak. Ɣar ɛewwel fell-aɣ. Is nnit nucka ig lḥal. Ad aɣ inja Ṛebbi. Numen a weddi s Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ad aɣ iɣfer Ṛebbi a Crif. Ad aɣ iɣfer Ṛebbi a Si Lmeḥjub. Asus abak-nnes. Awa sidi, ur jju d nekkin a issnn is ikka wawal n ccurfa f win lmexzen. Wa ɣwid gan iyad Ccrif, ur ta d akk ukiɣ mani. Ccrif, tgit, tgit. Iri neɣ tugit. Yak. Iwa, managu is a ittumala sidi Bahanu an yawel umadl ad d-yawi lbaraka? Wa ssaɛt nna t-yumer Rebbi. Ad beɛda nzerred ɣ mani ɣ rad kullu nzerred. Ukan aɣwad a n-isker Rebbi ttawil. Ɛfa sidi Bahanu. Ɛfa sidi Bahanu. Imik n rrḍa sidi Baha. Yak, hak. Hayya, hanya imik. Ḥurmiɣ a sidi, ḥurmiɣ a sidi, Ccrif timelsanka. Ḥurmiɣ a sidi, ḥurmiɣ a sidi, Ccrif timelsanka. Ḥurmiɣ a sidi. Akka wa hak, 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 sabayt. Sul d umarg. Ini, ur tessent ma mu iɛreḍ baba s imensi ɣassa? Wahli, ɣassa d ajju isker baba-m afulki. Yak tessent, iɛreḍ i Ccrif Baha. Wah, ala illa jju ma iccan kra ubbic uɣrum dar baba-m, yak tessent, idli ɣassa d wis sin. Nniɣ nit tamḍayfit-ad-ns teggut, ziɣ d is tin yunniɣ igenna. Ini, is nit ṣṣeḥḥa laxbar, ma s ra iɣli Baha dar ccix sidi bab n Tewrirt, ad as-d-ifk lbaraka. Hakka weddi ṣṣḥan ad, ɛla tajemmaɛt lalla tamkerrarest gis jju tikerkas? Uhuy. Ha, wa teẓrit? Hati nettat ad dar tekkan laxbar. Nekki nit ssneɣ yalli is ra sul ig kra. Teslim? Ma ɣ ak ibayn a Ɛbayd? Wayn igridim. Taɣennant lli n dis giɣ. Ɛla ur d ɛlayn a yi tga agri, yak tessent. Ila lxir an tagad, yak tessent. Yan d yiḍ, ibidd sidi igellin n baba, inna-yi yallah a nmun. Yak tessent. Ar d kullu sidi tfettu ddunit. Ha lbramel ar ttmattayen ɣ lblaṣt-nsen. Ha tiggura ar tteqqnent ar ttnurẓument waḥdatent. Wahli, Allah abla is ssukfeɣ. Yak tessent. Nakreɣ baba ula laṣel-inu. Teslim a wedda Ccrif Baha. Awa teslim, awa ḍfur yat lli larya n baba. Wellah ar d tili tagri. Awa hayyi ftiɣ. Aywa ḥarrud, ḥarrud. Ssneɣ, ssneɣ. La nnig ma tafukt. Yak tessent. Ḥurmiɣ a sidi, ḥurmiɣ a sidi, Ccrif timelsanka. Bismillah. Wa yenna wedda lḥaǧ ṣber sul lemrafiɛ ad lak ṣawbeɣ. Ak iɛezzu Rebbi a baba Kennes. Awa, a ixlef Rebbi a lḥaǧ. A s-t-ig Rebbi ɣ lmizan ittuqbal. Amin. Gadd ifassen-nwen i Rebbi. Bismillah. Xt ma yedder? Ɣer xtma wedda Ccrif kinit. Uhu, uhu, ncallah bla kiyyi ra s-t-ixtem. Ɣar ajjat dduɛa. Ad zwar njemmeɛ ya imik f lmufid. Sus a baba Kennes. Ya kullu ɣad izrin a lḥaǧ, ur gis nna kra ma igan lmufid. Ma t-izdar kigan a lḥaǧ? Ixṣṣa ad tɣawlt ad d-tekkt dar ccix. Ad ur tesmaṭalt tiɣawsiwin. Iga-t lḥal a lḥaǧ. Awa, ar ukan ttummalɣ tadeggat uzekka-nni iɣ t-inna Rebbi, bac a nsul ɣin nruḥ. Kra izakaren ka isul ixaṣṣan a wedda lḥaǧ, ma s ad tawsɣ ɣ tsawent. Ayenna k ixaṣṣan hati dari. Kiyyi ɣar tyaqqen. Hayyi tama-nk. Ukan hati rad ak-fkeɣ yan mennaw lqwaleb n sskeṛ, ad ten-dik tawit zzyaret n ccix. Iriɣ-k ayen tḍerbt ad tbarek lbiɛ u ccra. Iɣ d akk ira Rebbi ad dis tmun timmuɣra. Ih, zeɛma ad as-iḍaleb ad d-iḥerru lajal n Ssi Lmeḥjub. Uhu ya uhu. Anni tisul iddullu. Gɣ fllas amɣar. Ukan kiyyi ɣilad a Ccrif, Ccerfa ur ad tɣama a n iɛezra bla littihan. Awa, ad isahel Ṛebbi ɣ kra yelli-s n leḥlal a lḥajj. Lli rad aɣ irin ayt dars. Hakka wa hakk, ḥasb littihan fllati nkki. Nsmun tu Ccerfa, timmuɣra d lmal. Max ur d lfḍl n Ṛebbi ayan. Susem a Kennus. Lfḍl n Ṛebbi kullu s igudin-an a lḥajj. Awa, kra njemmaɛ tuggar n xtta, han ar trẓa iblaḍn. Nɣ d ur nit a Bakennus? Uggar n kra tnnit a Ccrif. Awa, gadd ifassen-nnun a lḥajj, ar nxtem dduɛa. Tawit-d lqwalb-an n sskkar. Han iqqel sul sydnɣ mani yaḍnin. Crif aya. Mreḥba Crif. Mreḥba. Mreḥba, mreḥba. Ass meqqurn aya. Brrek a Crif, brrek. Ɛyiɣ, nucka-d ay amɣar. Ɣikelli s nna k-isṣabḥ Ṛebbi. Kcem, kcem tzdayt-nnek. Alli-k a kik iskra, ladab d ṣṣwab. Mreḥba Crif. Zayd a Crif, zayd, zayd. Mreḥba, mreḥba. Ass meqqurn aya. Mreḥba sidi. Ḥwayt ma d-nnan, ma f jemɛen, ma ijran? Ma taɣwid a Tafukt? Lmarad! Baba d Baha. Ini baba-m d Crif Baha. Teslim. Kigan ad bdren. Ur iyi-bdren. Kemm a igan tajemmaɛt-nsen kullu ma ikka igiwel, yak tessent. I Ṛebbi ṣṣeḥ taɛwayt. Waḥeqqa, Sidi Baha lli mu ur ta tḥeqqaqt i ccurfa-ns. Teslim. Sir a wd ɛwayt, ɣik ad iyi-tessefṛeḥt, a k-issefṛeḥ Ṛebbi. Amin. Ini Baha. Han Tafukt, tenna-yak as ur tettut. Han tra k-tṣer. Ih, ssneɣ, ssneɣ. Waynni, gra-yi dik. Ih. Han ar tesselkemt tajemmaɛt i baba. Han tagat. Baba, aɣar tla kemmi tɣila. Yak tessent. Mra helli yufa. Awa hakin ɣin. Tegt arqas n wafulki. Waxxa ɣar yat twalt ɣ tudert-nnek. Awa hayyi ddiɣ. Hak awa hak hak. Nrẓem i ssuq ifqirn, namẓ win tarwa-nsen. Ziɣ d agma tammara tessn ukan i d bab-ns. Arwa ṣṣaɛbayd. Akkid ur iran. Awa sidi brrkat, mreḥba bikum. Ass meqqurn ad a Crif. Kunni a t-issimɣurn a Si Lmeḥjub. D kunni a zwar darnɣ imqqurn. A k-isṣabḥ Ṛebbi. Hakka wa hakk. Wellah abla ssellem lḥayat, akka beɛda nmḍi tisent n lmexzen. Subḥan Llah lɛaḍim. Ar yadlli bedda ttinin lmexzen ur jju ila tisent, ilmmus bedda, tlmmus tɣarast-ns. Walaynni subḥan Llah lɛaḍim. Si Lmeḥjub-ad, ur ssneɣ manik a isker Ṛebbi, aylliɣ nsers izri tisent. Is akk ismmum. Is takagit ur tlkmt ɣilli iḥerran? Wah. Ar yadlli ttinin illa yawan uɣufgan. Wellah iɣ ur tsmmumt d iɣ ur tḥerrit, ar k-lmẓen. Yah. Iyyih. Maxc ay as-rk syafan iɣ tbrit taqqayt-nsen. Illa daɣ yan labar. Aylli nekka ur tad nsers imensi, a njemmeɛ ɣ lmufid. Wa daɣ taywin hawta Si Lmeḥjub, abla ɣer lmufid. Ara ma dak illan. Ini. Managu ad lli tummelt ad tawnt umal? Tadgwat uzekka, iɣ t-inna Ṛebbi. Awa, aya illa gis lxir. Ra k-nn-id-fax yan sin lqwalb n sskkar ad ten-dik tawit. Wala kiyyi? Tḥasbt-ten fllati, ma s gan ẓẓiyart-inu i sidi bab n Tewrirt. F Fad asn ḍalbx ad gax amɣar i imɣarn iɣ t inna Ṛebbi ɣ man ur yaggugn. Iyyih. Ig iyi lbaraka ula ɣ lbiɛ u ccra nu ar da t iɣ Lmextar. Asus a Ba Aknnas. Ssi Lmeḥjub. Nɛam. Ḥasb dduɛa nk is ilkem. Iɣ t inna Ṛebbi. Tḥasbt ula lmal is rad fllak ig imuzzar zɣ uzkka. Ya Ṛebbi amin. Nɣd ur nniɣ a Ba Aknnas? Uggar n kra daɣ tnnit a Ccrif. Wa, srs aɣ d imensi a tt-necc, ad nnker zik. Ad neg ma ittawn i umadlan. D yat ar snat. Litihal. Iqqan k-id. D ixaṣṣa ad tsiggelt tigemmi meqqurn. Zeɛma tinnik a Ssi Lmeḥjub. Tcekkit sul gis a lemɛellem n tknarit? Uhu. Iffuɣ tcekk a Ssi Lmeḥjub. Iɣ ur k sul ɣad iɣẓina. Iwa nniɣ. Awa, g lyaqin ɣ ixf-nk. Tɛaqdt. Tanna fell-ak iẓḍayn, han tfessus fell-ati. Ak iṣṣed Ṛebbi a Ssi Lmeḥjub. Tlayt bas! Ar as imensi-yan. Ziɣ d yadlli bnadem, iskayn ufliɣ immaɣ d warra n Ṛebbi. Ma d iggran a lliɣ daɣ sis tumnt. Amma imil takafrit i jhennam un tiwnt. Hati a tafgan iga ɣar ḍḍaɛif. Ẓer baha yad n mammas. Ar bedda yadlli ttiniɣ nekki mas ur iẓḍar ad d-yack kra n wass ra gis kra istawhemman. Imil ziɣ d nit is ɣẓaneɣ. Awa yemma, kiyya igan Ccrifa ar tkacaft, ur d netta. Hati Ccerfa ar tkacafn i ngratsen, d ar tissan manik as ad tḥukkun ngratsen. Ini-k a mu tummalt ad t-id-tskert. Amma iban ujmuɛ illi mu ihwa. Kemmi ɣar a isxer Ṛebbi. Isselkem zzyart i ccix. Iqḍu ma nrja. Ukan rad tẓrt laḥkam n lxaṭar dar Lḥajj Lmuxtar. Rjut a wahla lxelq-ad n Ṛebbi bɛda tfulki. Amma ur yadlli tssent ma ɣ illa ufulki. Ssneɣ mani ɣ illa ufulki. Ssneɣ mani rad d-ikk. Kemmi ɣar sḥess ad ḍfart laryanu. Tafukt. Tafukt lli yadlli bedda ittɣawal baha. Ḥra zzu tlkem tizi ma ɣas tṣaḥa. Siggilɣ as tt-inn dari ɣassa. Ad d-ga igwiz d umadl. Yawi-d lbarakat tisnt lawliya. Nṣder nnkaḥ. A weddi as yassr Ṛebbi limurat. Bismillah, hadi zakarna Ccrif. Tɛaqdt ixf-nk tyaqnt, yak tssent. Trart lɛaql-nk x tagant, han tɛemmer s waɣwin tagant, yak tssent. Ɛbayd. Nɛam a Ccrif. A injj Ṛebbi ɣar ufgan. Amin. Imma iɣ d ḍḍerbat i yilf, akka kur hulnt. Ra nsgiddi ɣaynna. Ih, ncallah, ncallah a Ccrif. Nɣd ur nniɣ yat? Uɛad tnnit a Ccrif. A Ccrif, yak ur ttut lqurb n sskkar lli ak-fiɣ idga? Ad ten-ttuɣ? Uhu ya lḥajj, hatni. Tasga tafasit aɣ ten-giɣ. Awa tajmaɛt, ɣikelli s nna idga. Ad d-ka turrit, nsast wa ccɣel. Ur ẓrant hal ula tuḥraj n ulawen. Is akk daɣ gigi tzayt nṣ a lḥajj, s tjemmaɛt ad lli s tnnit. Crif-inu, mani walan lqwalb n sskkar lli ak-fiɣ idga? Ḥasb zzyart-nk tlkem. Dduɛa-nk ilkem. Ya Ṛebbi. Tḥasbt ixf-nk mn ɣaṣṣa. Is tgit amɣar i imɣarn. Ssi Lmeḥjub. Nɛam. Ssujad kan ṭṭwabɛ ljdid. Tarat gisn Ssi Lmeḥjub amɣar i imɣa. Ar d-urriɣ ukan zaydn rn. Ssujad taqlmun. Ma ɣad tggat ṭṭwabɛ ljdid. Ha. Akka weddi isfrḥ Ṛebbi ɣikelli yi-tesfrḥt ula nekki. Awa is ma tskart ula kiyyi. Ass nna tuckit iɣ t-inna Ṛebbi. Ḥasb agayyu-nk, is illa mad nttini nekki didk. Wa, ma f a ntjmɛan iɣ d-urriɣ iɣ t-inna Ṛebbi. Iɣ t-inna Ṛebbi ya mrsrs. Ha, iḥra ṭṭblit, tawit ccur. Hata da iḥfḍ Ṛebbi, llan ɣid kra n wallen ar d-itluḥn idrarn. Ssi Lmeḥjub, ḥasb allen-an is baqqin. Ya Ṛebbi. S lbaraka n Sidi Bab n Tewrirt. Slim. Ula ḥtta ulawen, nɣd ur nniɣ yat a Ssi Mextar? Ɛafak a wa Crif, ɛafak. Crif baha-nu. Nɛam a Ɛbayd-inu ula kiyyi. Rebbi a weddi lḥurma-nnek, han s ifassen n ccmeɛ lli ak-fiɣ iḍyam, awi-ten sers-ten x ccix, yak tessent. Rjiɣ gisen a yi-d-ffuɣ zzayt ad lli gigi illan, yak tessent. Da tessexxer tamunt-inu nekki tlayt. Cur, cur a Ɛbayd, yat yat. Is tessent a Ɛbayd iɣ trezft kiyyini i sidi bab n Tewrirt s lbulat d lprojikturat ula kullu ma isuffun ɣ iggi n ddunit, icqa is ra k-teffuɣ tezdayt lli gik illan. Acku a Ɛbayd, ha stt tgit. Neɣd ur nniɣ yat? Lḥurma-nnek a weddi a Crif, ay ur zzmawt. Lḥurma-nnek, samḥ-iyi kullu f ma izrin, yak tessent. Ɛbayd. Nɛam. Ẓriɣ ar d-iyi-tensimiḥt zud iɣ rad ṣerrfeɣ. Uhu ya weddi a Crif, nra-k sul neḥtajj-ak, a k-idir Rebbi ɛla xir. Yallah a syadna. Hati tizi ma ilekkem Crif kayad. Yak a sidi baha-nu? Iga-t lḥal. Han iqqel srti uɣaras iggutn. K-ihenna Rebbi a Crif, a k-idir Rebbi ɛla xir. Amin a Crif. A k-idir Rebbi ɛla xir, yak tessent a Crif. Ifassen n ccmeɛ. Ifassen n ccmeɛ. Zayd a weddi a baha, a k-iqil Rebbi ɣ wallen imḥsadn. Zayd a weddi a baha, a k-iqil Rebbi zd wallen iṭemmaɛn lli gik igmrn ɣir lfayt-nsn. Nna lwlli zrinin, akfay illa ɣ tkcult, is ka issuḥl Rebbi izan. Inin daɣ, walli tt kullu iran i ixf-ns, ar tt-in kullu iffal. Tlla daɣ ula yat tjemmaɛt nnan tura s d-tiwit laxbar. Nnan a Mḥenna, akabar yumẓ aɣaras. Iḍan ar ttaɣn. A k awd iqqil Ṛebbi a aḍeggal-inu. Amin a wdda ssi Lmeḥjub, yak tssent. Iɣ t inna Ṛebbi amr srs. Ma d as ik issawn ɣayad lliɣ ka tzdit amin? Ad aɣ-iḥfḍ Ṛebbi ur akn-ttiliḥ. Ar tissint ma ittffɣ imink a Meḥjub. Wanna tqṣadt s jjmaɛt-nnek tgd-as ism. Iɣ d nekk a tqṣadt, han ra tsflt i ṣṣerf. Tiskt lli ak d iffɣn a Lmextar, nekk a rad ak tt-irẓ. Sidi-k lḥajj Lmextar ayad. Hakka wa, hakka, hakka, hakka. Ismlak lḥal izzi tḥujjit. Willi tḥujjanin, ibayn nit ɣ udmawn-nsn. Amma kiyyi, is ka tsuqqt a Lmextar. Awa iɣ ak nnan tgit argaz, kt-id ula kiyyi tsuqqt. Han is k ur ira ula iqbel-k, han iɣ ur tfit s luqqr, han ra gik fuwtɣ kra n ḍḍrbt. Hakka wa hakka iga sri ifassen-ns, ncallah ar kkseɣ lɛraḍ ar k-uḍwar. Wah ya tawi, wah ya tawi. Iṛebba wddi ɣ crik mkir lḥsab, sadi gis nekki, yak tessnem, neɣ d ur tessnem. Wah iyi-t-id ka Lmextar. Iɣ t dik ur sgaddaḥ, ḥlali. Wac ur dik jrif baha, aḍeggal-inu. Ɛway. Ay ttini ɣwad, aḍeggal? Ajjit ɛlik ya lḥajj a isawal, ur d-iwi laxbar iyad, yak tessent. Man laxbar a Ɛbayd? Ḥaqqan a lḥajj ur akk tfrkti. Midden uḍwar kullu tniwin d laxbar imad, yak tessent. Ma s d-itla aytma-s illi-s umɣar, nekkin ad tra, yak tessent, neɣ d ur tessent. Wali, mck ad idli bdda tsudun, ur ju tessent. Ha, cur lik yar duri Crif baha. Ukwan tesfelt i laxbar, akud anna ra tessent, yak tessent. Mani ɣ illa kra, ar tjiwjiwt a Ɛbayd azal terɣa, balak, balak. Nkr aɣ inn, nkr aɣ inna, nkr aɣ inn, nkr aɣ inn. Wah, makka awd igan ɣ tmmara yad? Teslim, teslim a Dda Crif. Hayyi lkmɣ-d gr ifassn-nk s nniyt n iman-inu a Dda Crif. Teslim. Iwa, ɛla slamtk. Waynni iḥawl-ak uɣaras, ha? Ur iyi sul thul kra n tmmara lliɣ ifta lliɣ k id lkmɣ a Dda Crif. Teslim. Hayyi gr ifassn-nk. Teslim. Teslim a rruḥ n sidi bab n Tewrirt, teslim. Tlkmt-iyi-d? Max, ma d-ik crkɣ d ma illan gr yidi-k, ha? Wah. Ṣafi. Tnakrt-iyi. Mnna wussan ayd yukan bdda tizziwzt, ar iyi tɛqqalt ɣ-itt, ar iyi taqrat. Teslim. Nkr aɣ inn, nkr aɣ inn. Yak ur dis ad tjijiwt? Ad jijiwɣ? Manza lbaraka lli s iyi tqawlt? Teslim. Lbaraka? Iɣ trit ukan talbrrakt lli ɣ ksabɣ, a stt ncrak nkki d-ik. Ɛla haya maɛdur. Mla d-is dari kra n lbaraka, rad akk ɣid ntlɣ nkki ɣ udrar-a? Ha? Max ur d rruḥ n sidi bab n Tewrirt aya? Teslim. Sidi-k bab n tmerwayt ayad. Nkr aɣ inn, nkr aɣ inn. Sidi-k bab n Tewrirt immut. Icbeɛ lmut. Ar sul gis tsiggilt kiyyi s lbaraka-ns. Ssnaɣ is ka trit a yi nn tarmt is nit tṣḥa nniyt-inu. Wellah abla nniyt iṣḥan a s dark uckiɣ. Teslim! Teslim! Ma mukriɣ a ula ma yi trit, ack-id s nniyt niɣ nna akk gis nttaɣt arwas. Arwas? Ih. Aya Baknnus a Yasus. A Yasus. Iku tigllin ɣilad is ilkm iggi umadl. Ma issn bɛda is d-is iwi kra usdulf uṣmmiḍ. Ma inna ur aɣ sul issiḥl ɣilad, ɣunck nna ra nn-ikk ikktin, rad yurri, rad yurri. Awa udda tidir a Ṛebbi igllin s ɛla xir. Rad yurri ɛla xir, sul yawi ddis miyyan ɛla xir. Ssanɣ is k daɣ ur yumi iman-is lferḥ. Wah, ma igan zund nekkin, ay ig lxelf d wayyawen igurramen. Rad ɛdlɣ yat rruṭ ɣ tuẓẓumt n tmazirt, ma ɣ ad tẓurn tarwa n tarwa n tarwa n Lmeḥjub. Kiyyi ɣar ɣanna k ihuln ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi. Nikra illa tafukt a sinna irukutn ad. A sinna illi irukutn, tɛewwelt f uzemz nna d-iggwi Ccrif, rad tili tmeɣra, rad am skrɣ yat tmeɣra, ma tɛawad tmazirt kullut. Iɣ t inna Ṛebbi. Ih. Izri uzemz n lawliya d ccerfa d igurramen. A weddi, ma k za yujjan akka ttwangam s lɛaql-nnek. Ḥtta lalla tamkrrarast an, zayd i lɛfit, ay lliɣ sul ur tga ma ixssin. Lalla-k tamkrrarast. Lalla-k tamkrrarast is thelli ɣin tqqn ɣ medden. Ar ɣin tqddar am ntt midden igellin. Igellin? Ini nit ayd murran amutti tesswa. Iswa takk umɣar d lamin n ttejjar. Tcedd ma ɣ ilmxzn ula bu lmal. Maxa ur tamurrant ayan. Ini riɣ ak saqsaɣ. Ma tga tifawt lli d ɣid ttannaɣ d tɣwit lli mu kullu ɣid ssflid ɣ ussan ad? Tifawt. Tɣwit. Ur ki tblaɣ s tgmrt. Ur flɣ mani ur kkiɣ. Tiwi-yi-d luqt ussan ad s iggi umadl ad. Zriɣ gis yan mnnaw wussan. Tifawt lli tẓerrat, tga tin lpil lli s as isfiwɣ. Awa taɣwit lli mu tsflidt, tga tinu. Tizi lli ɣ ad tḥeyyaḥɣ f waɣwi n tagant. Ukan. Prrr, a weddi, prrr. Ma k za yaɣn? Ma yaɣn? Ini nit ma d iyi ur yaɣn. Ma s ra s tagma fukkuɣ d ayt uḍwar. Awa, k Akid ar gis ifssayn. Mad gan? Walli gisn izwarn irxa. Iɣ trit ad tzayd as tt tqqnt ɣ ayt tmazirt, tskrt disn i tgit ccrif. Tawit nn lbaraka. Tɛict lmɛict n ccerfa. Tddrt tudrt nnk, ula tudrt n tarwa n tarwa nnk, ɣ tkrkas ɣzzifnin ur ittkmmaln. Han yat ur as ẓḍarɣ. Imma tis snat? Awa tis snat, ḥtta nttat trxa. Ad txwut aḍwar nnk. Tddut s man yaḍnin. Tssntit daɣ gis tudrt nnk n ljdid. Tsɣt lhna s trula. Uhuy. Xtanna ur rimɣ ttin yad. Irur-iyi d uktay n ɣad izrin. Tafukt d luṣit n tgllint n tfqqirt ay igan taẓẓit n wanɣa. Ay nna ḥenna, nkki sul ittyagan ngr ignna d wakal. Iɣ trit afssay irxa, fk hlli lxaṭr, trẓẓnt yan imikk. Tamukrist nnun ɣ uḍwar ad kullukn ay gat ar tkkam i tɣawsiwin ɣar ɣilli ɣ cqqant, ur aysn d tkkam ɣilli ɣ rxant. Zund mit? Zund mit? Zund adrar ad nit ɣila. Kiyyi lli d ikkatn takrrayt d izakarn, tmmara. Wah! Tugt n ayt uḍwar ẓuẓn ad lkmn igg umadl ad. Mac ar tn iẓẓmaw. Acku ar tẓrran ɣar ɣ wudm lli asn iswala. Ur jju swingmn ad ssutln ɣ mnid ad yaḍnin, ɣilli ɣ illa uxaras irxan. Ahya, irwas ukan is tɣẓant? Ma igan ɣilad is irwas? Is ɣẓanɣ gallak? Asus a Bakinnas. Ccrif, sidi Baha nu, ɛla sslamt nnk a wddi, ɛla sslamt nnk, ɛla sslamt nnk a wddi, ɛla sslamt nnk. Ma illa wa Ccrif ula lbakur? Ma k za yaɣn ar tntlt zud a tksuḍt a k iẓr kra? Wah! Tffuɣt s lɛyaḍ, turrit iyi d ssurksa? Xtad lli ijran a wdda Idder, ur t intamɣ la nkki wala kiyyi. Ack ad ak ɛawdɣ ma ijran d ma rad skrɣ. Yak tssnt a lḥajj. Tktit ɣ sliɣ ak nniɣ hati immut it sidi baba zɣ lmut, inna i rwaḥ a nmun, yak tssnt. Ih, ssnɣ, ɣas lliɣ g imlk unufl. Mani anufl a dda lḥajj, ak ihdu Ṛebbi. La abla tagat n Crif Baha zziɣ ddan. Azal n ɣassan izri tama nu, iluḥ nn fell-as sslam. Yak tssnt. Awa nekki tssnt ya lḥajja. Ih. Ur ɣas tɣar s kra n yar. Wellah amek ay n-tmuṭla a dda lḥajj. Llah am ar dis nn-kfiɣ i baba afus. Lliɣ inna md-iyi d afus aywi. Yak tssnt. Ukuṭ ijurra-yin d isɣila, yak tssnt. Ama s tzad fukkit. Nakrɣ-t a lḥajj. Sɣrɣ ul-inu. Yak tssnt. Wah. Qic ba ur jli lmut inna akka, ayen dis ijurru. Awa zɣ ɣassan a lḥajj, ad ssnɣ is illa lxelq n tayyat, yak tssnt. Ɛubayd. Nɛam a lḥajj. Tayyat tgit stnit. Wakk, wakk a lḥajj. Is tssnt ma rad tskrt ɣilad nɣ dduh? Uhu ya lḥajj, ur ssnɣ. Ɣilad rad tftut dar Mbark ak zzar ɣ ssuq. Tawit dars kra n lmqdit, flɣ tt-inn dars. Yak tssnt nɣ d ur tssnt? La, uhu, ssnɣ, ssnɣ a lḥajj. Awa ḥerruḍ. Ad daɣ tazzal ɣer ssuq a lḥajj. Nniɣ-ak ḥerruḍ. Waxxa a lḥajj. Hakk a wddi, hakk, hakk. Waynni tamukrist immukrsen aya. Kra ma immukrsen ur gis illa. Nekki s idɛa Ṛebbi s ɣikad. Ur ssneɣ man tagat ad yukan ikkaten. Ad ur ttinit ɣikenna, han irwas is k-ixleq Ṛebbi kra man yaḍni. Ɣilli mu ixleq Ṛebbi, ntta ka t-issnen. Hayyi ɣ ufus-ns. Waynni ɣwid icqan-it ad dis ndder s nniyt d ṣṣfa. Max cayin taḥraymit. Aywa manik za ɣila? Kiyyi ɣilad, sthenni ɣar ɣ tafukt a s tlkm laxbar. Askka tayrgi, a nmmiggir ɣilli s ak nniɣ. Ak ihenna Ṛebbi, thenna. Hak-in ɣin. Ak ihenna Ṛebbi. Ɛslama nnek, mrḥba, mrḥba, mrḥba. Ini-aɣ-t bɛda, akka nssujad akfay d tiyni. Ur tḥtajat a lḥajj, ur tḥtajat. Awa kcm, kcm s ugens ad njmɛ. Uy, uy, a lḥajj. Ccix inna-yi a bahra ur zmuẓẓalt i leɛtubat. Is ka riɣ a lḥajj ad dik jmɛeɣ f kra n tɣawsiwin. Yih a Crif. Ma tn igan? Iga-tn a lḥajj. Ccix Slim. Slim ifka-yi-d kra n ccruḍ nit iqesḥan. Zund mit? Zund mit? Walli gisn izwarn a lḥajj, hati nniɣ-ak-t iga win leɛtubat. Wis sin, inna-yi tiɛuzra ur tmun d ticcurfa. Mit zeɛma? Zeɛma mit, mit? Zeɛma a lḥajj, iɣ rad kemmleɣ ccruḍ n ticcurfa, iqqan-iyi-d ad dahleɣ. Talli kullu irxan a yan. Sul rad ak nsker tameɣra lli ur iṭṭafn anaw. Uhu ya lḥajj, uhu. Bla tameɣra, bla ẓẓaẓaṭ, bla ṭṭaw ẓṭaw ṭṭaw. Ra nara lkaɣḍ munɣ d teslit, ad ur yawi yan laxbar, abla lɛdul lli ra yara lkaɣḍ. Ccreḍ lli kullu daɣ iqesḥan a lḥajj, ifka-yi ccix Slim-ns sin wussan lajal ad gis nkemmel ccruḍ. Ukan, ɣaylli kullu irxan a yan. Terxa? Aya teqbelt. Ccreḍ yaḍnin a lḥajj, inna-yi ixṣṣa-yi ad nettleɣ, ma ḥedd ur ta tahleɣ. Ay ur tut tafukt. Imma din tubṭa n waman n lḥerz lli s issird sidi ccix Slim-ns. Manwa? Ya tadeggat-an ad nara lqaɛt dar iɣ tgemmi. Uhu ya lḥajj, uhu. Ccix Slim-ns inna-yi ixṣṣa lkaɣḍ ad ityara dar iɣ tgemmi. Acku dari tigemmi, nettat a ra ig zzawit ɣ ma d-ikkan lgeddam. Dɣi-nna a lḥajj, aɣ ra ittyuskar lsas uẓur i igerramen. Dɣi-nna a lḥajj, iɣ t-inna Ṛebbi amersis, aɣ ra d-inin ayyaw nnek iɣ t-inna Ṛebbi. Awa ma zzag-is illan. Tadeggat-an ha-yin dark nekki d lɛdul. Wa, ak isserbeḥ Ṛebbi a lḥajj, nekki ɣilad ixṣṣa-yi ad dduɣ, ay ur tut tafukt. Acku ur tessent ukan ɣaylli s ak nniɣ. Ar tadeggat iɣ t-inna Ṛebbi, fleɣ-k i lehna d sslamt a lḥajj. Iɣ t-inna Ṛebbi amersers. Awa lḥajj, kcem, teqqent taggurt, ssiked s tnit. Lḥajj, lḥajj, lḥajj. Tuɣ yan ccreḍ yaḍnin. Laxbar gra-yi dik. Inni gra-yi dik. Awa, ɣikann a lḥajj. Rrḍa, rrḍa, rrḍa. Akka weddi ṣṣbeḥ Ṛebbi a Crif. Amin, amin, amin. Awa, kcem. Ssiked taggurt. Usus, abakennus. Awa sidi Sɛid, Ṛebbi ihennu. Allahumma amin. Akkun ismun Ṛebbi tamunt uɣud waman. Allahumma amin. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ay Sɛid, Ṛebbi ihennu. Allahumma amin. Bismillah a sidi. Hayat lbaraka. Bismillah. Uhu ya sidi lḥajj. Lbaraka nna rad as-teft, teft-as-tt ɣ imi n lbab, sul akkun ur iẓri yan. Wakk, wakk a Crif. Ccruḍ n ccix sidi bab n Tewrirt. Slim. Slim. Tmun-tn dik lalla Faḍma dɣ d nettat. Iɣ rad teffuɣem a lḥajj, a ur teskrem lḥess. Akkun ur iẓri yan, ula ar d tgellam, ar tlkem aguns n tgemmi nnun a sidi. Awa, ɛla sslama nnun. Asus abakennus. Awa sidi Sɛid, Ṛebbi. Amin. Sɛid, Ṛebbi ihennu. Amin. Bismillah. Bismillah. بسم الله. بسم الله. الله، الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. ها كرا ن البركة، أك يسربح ربي. آمين أ الحاج. أيخلف ربي، أيسعد ربي، يهنو ياود ما غ يلا الخير. آمين. بسم الله. الحاج، أد يكمل ربي س وافولكي. فاطمة. نعم الحاج. زواري. واخا. بسم الله. بايد. نعم الحاج. تيضاف، أد ور نگيرينت والنك تيگمي ن الشريف. زوند إدگام، زوند غاصا. إيه، إيه، صافي الحاج، غير ستهني يخف نك، ياك تسنت. أوا هاكي نغين. إيه، واه. هيا الحاج. لا، بلا يس تخليت الحاج، تريت أد ديك قانغ. ياك تسنت، نغد ور تسنت. أد تروحت أبويد أ دارك يلان. يود أك خ تايات ن الشريف. تسليم أود الشريف. تسليم أود الشريف باها. يدر. تموتلتن، إس يهنا الحال؟ يهنا الحال، ياك ور كن يزرا كرا؟ الساعة اد ور اغ يزري يان. يدر. ها تيسورا ن تگمي. أر نسيس تاگوات. أر تي تسغوست، أر تگزيريغ دا گيس ليغ. غار ستهنا يخف نك أ گما. أيدا نو هاتين غ وفوس نك. كرز ت تمگرت. تسكرت گيس زود يغ يگا وينك. أيوا ما ناگزا؟ الساعة نا تبدلت العقل ن أيت تمازيرت. يزيرن أد سوتلن ودرار، أد يسن مان تاسگا گيس موزارن د أساون. ما يسن مان وگرد تاشكت إزي ينا باها. يغ ت ور نلكم نكني أ يدر، أر اس سول لكمن تاروا نغ. نغد تاروا ن تاروا نغ. أك يستهنا ربي أ باها. ريين غ ومارگ نك. أكا لكمغ، راد اك إنيغ غيلي غ ليغ. أنس غ تاگوات. يدر، رار يي العقل س إمي. الساعة نا نلكم غيلي نوات، أر يي ن تاكات الخبار نس. تيسان إزد ولا نكين. ور ديس كان گيغ أمونغ د باها. وينا يسان غيس أغ ور يسكر ربي، أ ندر نگر تيلعقلين أد قنين. أك يستهنا ربي. أك يستهنا ربي. أك يستهنا ربي أ يدر. أك يستهنا ربي. هاكين غين. أك يستهنا ربي. الله يغفرك. باها. نعم أ يدر. سودن أفوس ن الشريف. أسوس أباك نس. هاكين غين. رواح أ تافوكت. المعلم يدر. عبايد؟ إز تليت وكان غاي؟ إيه. محال إس نجمن ميدن أد أ عبايد. أد اسن أودي يسخر ربي أ المعلم يدر، ياك تسنت. آمين أودي أ عبايد، يخ تن توجيت، ياك تسنت. والله أودي أ المعلم يدر، أر باينت تاسا نو، ياك تسنت. أد اسن أودي يكمل ربي س وافولكي، ياك تسنت. س نيت نك أ عبايد؟ إيه، س نيت ينو. ماتا إس غيكاد غيلاد نكين سوكيغ ن لايتماس، سول تسنم كولو. حقلين. والله أودي، أر سول كيكي تزرا أ المعلم يدر. أور تالات أ عبايد، عقد أگيو نك أ عبايد، عقد أگيو نك، أور تالات. والله أودي أر تحنا تاسا أ يدر، إس يهلا ور يتاجا الخاطر ينو، ياك تسنت. لا، سنا، سنا. Allah a wddi, a kullu ssnn ayt uḍwar is tḥnna tasa-nu. Yak tssnt? Ssnɣ, awa ssnɣ. Mani s ifta Baha tafukt ur akk ssnɣ. Aɣ nn ar wass, yak tssnt.